Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, tadwilt Asawaḍ yelli, micro ouvert. Inwet-d ad d-nini d tadwilt kul ass ɣef 9 n yiḍ d asawen, akkagi s ttawil n YouTube, anda d-nettemlil imsebɣiyen n la JSK, u diɣenni nettawi-d isallen ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked diɣenni ɣef wayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, anda yella kra n lexbar lɛali, lexbar yessefraḥen, lexbar neɣ asali utile, anda qqar d lɛali diri, ur nekcem ara i temsalt akkin, ad d-nini asali utile, asali yelhan i bnadem. Donc, ad d-nawi fell-as, nettawi-d ɣef tmetti, nettawi-d ɣef waddal, nettawi-d ɣef wayen nniḍen, ula d tasertit. Donc, ma teqqimem-d yid-neɣ, ad twalim tadwilt 13 88 88, voilà. Ttwaliɣ ass-akini mazal ur d-kcimen ara i Top Chat. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken ilaq neɣ xaṭi, bac ad nkemmel tadwilt mebla ma llan iɛekkiren. Donc, ma yella wi d-ikecmen yid-neɣ i Top Chat, ad aɣ-id-yini kan le son, s'il est bon neɣ xaṭi. Azul a Naṣer, Naṣer Krubar kan, ameddakel-nneɣ, aḥbib-nneɣ di Luxembourg, nettsellim fell-ak. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ a Naṣer ma yella yetteffeɣ-n ṣṣut akken iwata, bac ad nkemmel, ma ulac ad nxeẓẓer ma yella kra n tuci dagi tnarigi. 5 sur 5, tanemmirt-ik a Rabaḥ, Rabaḥ i d-yerran, tanemmirt-nwen. Ihi d acu ara d-nawi, ur d-iniɣ kan i teswiɛt akkagi tura, dagi di temdint n Tizi Wezzu, rrɛud yekkat mačči d kra, rrɛud, mebla ccek ad d-yeglu s ugeffur, ad iwet akkagi deg yiḍ akini. U d acu nekni i nebɣa ad nẓer? Nebɣa ad nẓer i wass n ssebt, ass i ara d-tili temlilit akini, amek la météo, nseyya akka di ttawil n internet bac ad d-naf amek ara tili lḥala n wass n ssebt, ɛla ḥsab akka d-nnan, donc, le 14 septembre i Tizi Wezzu, yenna-yak ad yili une averse éparse possible, degrés, 35 degrés, 24 degrés, 4 kilomètres à l'heure le vent, donc, normalement, donc, kan, voilà, normalement, ça rassure un petit peu. Nebɣa kan bac ur d-tili ara ugeffur meqqren ɣef lmatch, axaṭer ma ulac yezmer ad iḥuz ciṭuḥ timlilit ara d-yilin gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked Ouraya de Conakry, donc, yiwet n terbaɛt i d-yerzan di la Guinée, ad smektiɣ kan terza-d ar Lezzayer, anda i txeyyer yiwen usensi dinna di tama n Cerraga, waqila ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen sya u sya, ur d-nkunfirmi ara, anda i ttheggin sinna. D acu kan, ad d-rzun waqila diɣenni azekka, ansi ad d-nkunfirmi azekka, ad d-rzun ɣer ḥedd isensiyen dakini di temdint n Tizi Wezzu, ama d les Trois Roses neɣ les Concordes, neɣ di Draɛ Ben Xedda, les Deux Palmiers, un grand hôtel yellan dinna, asensi meqqren dinna. Donc, voilà, d acu yellan sur le côté pratique yeɛnan la JSK, ur qwant ara les informations ass-akini ɣef la JSK, men ɣir peut-être les déclarations n usleɣmay Velud, ladɣa di compétition, akked diɣenni yiwet la chaîne, yiwen weḥbib neɣ confrère Ḥasan Zizi, yewwi-d awal Velud, anda i d-yenna belli ad ixdem lmeǧhud-is bac akkenni tarbaɛt ad yepruvi l'équipe n la JSK belli teǧhed ɛla ḥsab, donc, ad wen-id-ssekneɣ kan imahat le titre, Velud annonce la couleur, on va prouver notre bonne santé, akka tettwalim dakini. Voilà, donc, ass-akini, c'est les seules déclarations i nezmer ad d-nawi fell-as. Velud, on va prouver notre bonne santé. Wagi i d-déclaré Hubert Velud, asleɣmay n la JSK, yenna-d diɣenni, je connais tout sur Horoya. Je n'ai rien laissé au hasard. Donc, il nous rassure, voilà, ihenna-yaɣ s les déclarations-akini, neḍmeɛ kan, neḍmeɛ akini ad t-id-yetbeɛ diɣenni sur le terrain, neḍmeɛ belli la JSK ad taẓ ɣer zdat, u ad terbeḥ timlilit-ines. Ɛibud yenna-d ilaq ad nerbeḥ 2 buts à 0, dakini ilaq au moins ad nerbeḥ 2 buts à 0, bac akkenni ad nesɛu une avance imi ara nuɣal ar dihin, imi ara ruḥen ar Conakry. Donc, ilaq dinna ad tesɛu une avance terbaɛt n JSK. Men ɣir ayakini, il y a pas grand chose à dire, yeɛni, ɣef temlilit akini. Men ɣir ass-akini yebda uznuzuy n les tickets ukeččum ar lestad, di lmezwir, di ṣṣebḥit ɣef 9 d asawen, llan wid i d-yerzan, aṭas i d-yerzan, uɣen les tickets, niqal uya d ssrabes n laman, mobilisent des forces, nwan ad yili une ruée d tameqqrant, taggara ur telli ara, icebba-yi-d Rebbi ad tili ass n ssebt, imi ur d-rzan ara ass-akini, ur qwan ara aṭas. D'ailleurs, akken qqaren, ɣef 1 d asawen, ssrabes n laman, les forces-nsen rran-tent ad ruḥent ar wanda nniḍen, imi walant il y a pas vraiment les guichets, tiswiɛin ttɣiman vide, ttawḍen-d yiwen sin, akka ad d-yawi, ad iruḥ ad d-issufeɣ xemsa, ayen teẓram, ǧǧan xemsa les tickets i yiwen. Donc, ttréservin-d i yimeddukal-nsen, wa ssawalen-asen-id anda nniḍen ad d-ruḥen. Llan wid walaɣ-ten rzan di Lezzayer, wwin les tickets, walaɣ-ten akkagi, matricule 16, aṭas i d-iruḥen anda nniḍen, wwin akkagi les tickets, umbeɛd ruḥen, mais les guichets, llan kra les guichets vides pratiquement tout au long de winat, mais imi tebda qwan cwiya, umbeɛd ɣef 10 d asawen, 11 d asawen, neqsen aṭas, ur yelli ara umdeggar. D acu, akken i d lɛalama-s belli ad d-yili umdeggar imahat ass n ssebt, imi wid ara yebɣun ad walin timlilit akini, ad d-rzun ass n ssebt ɣer umkan bac ad réservin. Donc, il faut s'attendre belli ad qwun lɣaci ass n ssebt, u neḍmeɛ diɣen ad qwun bac ad ḥeḍren timlilit akini, bac ad encouragin la JSK, ad encouragin tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken teẓram, amek i s-qqaren, les supporters neɣ imsebɣiyen, c'est le 12e homme, d alɛab wis 12 di temlilit, zemren ad ɛiwnen l'équipe bac ad taẓ ar zdat, bac ad terbeḥ, u ad teddu ɣer zdat. Donc, d wakini i d isallen essentiels i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ. Icebba-yi-d ass-akini, il y a pas grand chose à parler. Ur qwant ara tlufa i f ara d-nawi, men ɣir ma tebɣam kunwi ad d-tawim kra, ma terra-d lwelha-nwen kac ḥaǧa, akka ciṭuḥ, ad wen-d-rreɣ Viber bac ad d-tessiwlem. Tura akkagi yettwagzem, teǧǧem kan ar ad d-nprésenter akkit dakini, umbeɛd ad ken-ǧǧeɣ ad ad d-tawim awal-nwen. D acu kan, uqbel ad nɛeddi ar waya, ad nfak isallen, puisque nebda-d tadwilt s isallen, ad nkemmel s isallen, ula d ayen yeɛnan timetti neɣ la société. Tamezwarut, d les volontariats iḍerrun i tamiwin yemxalafen n tudrin, aṭas n leqdicat i d-yettilin ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan, yella-d yiwen n volontariat di tama n Buɛfir, di Buǧima, un grand volontariat i d-yellan dinna, ɛla ḥsab Radio n Tizi Uzzu i t-id-yewwin i la page Facebook-ines. Ma d ass n ssebt, ad d-smektiɣ imezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu i ɣ-d-isellen, wid ur d-islan ara ad inin i wid ur d-islan ara, belli ad d-tili yiwet twizi di lɣaba neɣ deg ubrid yettawin ɣer lɣaba n Ḥerruza i d-yezgan sennig temdint, d lɛali, amer ad d-tekkim akken ad tessizedgem amkan-akini i imesxen aṭas, ladɣa di leryaf yettalin ama d sbiṭar n Sidi Belwa. Donc, ama d lebɣi, ad d-tekkim, ad d-terrem i tiɣri-akini i d-yeffɣen di leḥyuḍ n temdint n Tizi Uzzu, i d-yeqqaren ilaq ad d-terzum bac ad d-tekkim di le volontariat-akini, d lɛali, ass deg-s d lɛali. Ad d-iniɣ kan di tudrin n Leqbayel tura, aṭas n tudrin i zeddigit, balak llant tid mazal ur d-ukint ara mliḥ, mais lketṛa deg-sent bdant ttqeɛɛident, ssizdigent iman-nsent i tudrin. Dɣa ad d-smektiɣ belli Xali Lḥusin i ɣ-d-isawlen i tama n Ayt Ɛebdelmumen, ceyyɛen-aɣ-id ttṣawer n umkan-akini, umbeɛd ad tent-id-nexdem di le site toutizi.com, anda yella-d yiwen leqdic ameqqran di tama n Ayt Ɛebdelmumen, di At Ɛebdelmumen i d-izgan deg ubrid-akini, gar Bni Dwala, ṣubb akkin, ruḥ akkin arma d Iwaḍiyen. Donc, yella-d usezdeg, aṭas imekwan, d lɛali, d ayen ilaq ad ikemmel leqdic am akini, wa d-yili leqdic am akini i tamiwin nniḍen n tmurt-nneɣ, d akini, i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, d ayen lɛali, c'est une bonne chose. Il faut poursuivre, il faut poursuivre. L'environnement, c'est la santé. Ma yella l'environnement diri-t, lfuḥa ad d-teffeɣ, les microbes qui circulent, akini akk ilaq yiwen ad ixdem, ad iwet lmeǧhud-is bac ad d-tikki di leqdicat i d-yettilin sya u sya, bac akkenni ad tizdig lḥala fell-aneɣ, ad tizdig lḥala fell-awen. Donc, d wakin i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad fakeɣ kan s isallen-akin yesseḥzanen cwiya, yesseḥzanen mliḥ, surfet-iyi. Tamezwarut, yeffeɣ-d usali-akin i d-yeqqaren, neɣ un avis de décès i d-yeqqaren belli tawacult Akli tessufeɣ-d lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Akli Muḥend Ṭaher, leɛmer-is 85 iseggasen, d yiwen uɛeggal n l'ALN, donc il est membre de l'ALN, 56 à 62, yella la garde rapprochée le colonel Muḥend Ulḥaǧ, ad t-iṛḥem Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi merra, donc chef de la wilaya 3 historique, akken teẓram, donc c'est un commandant à la retraite, yewweḍ leɛfu Rebbi, wa di ass-agi ad yili uɛeẓẓer d uɛezzi deg uxxam-is di tama n At Wizgan, i tɣiwant n Buzgan, anda diɣenni azekka n wass n lǧemɛa ɣef lewhi n 11 ad d-tili tenḍelt-ines, ad t-iṛḥem Rebbi, wa d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, i taddart-is, akk wid i s-yettilin, akk, voilà, ad t-yerḥem Rebbi. Yeffeɣ-d diɣen lexbar nniḍen yesseḥzanen d akken di Tizi Wezzu, d tawacult n Ḥessun i d-yennan akken yewweḍ leɛfu Rebbi Ḥessun Meẓyan, 54 iseggasen di leɛmer-is. Ass-akini ad yili uɛezzer d uɛezzi i twacult-is di lotissement Ḥamyutan anda yezdeɣ, u ad yettwanḍel azekka n wass n lǧemɛa di tlemmast n wass di Medduḥa, tmeqbert n Medduḥa, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. D lexbar aneggaru dima yesseḥzanen, d tawacult Ɛemrun i d-yennan akken yewweḍ leɛfu Rebbi Ɛemrun Ǧamal, leɛmer-is 56 iseggasen, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ass-akini ad d-yili uɛezzer d uɛezzi i twacult-is di Tagmunt Ɛezzuz, i tɣiwant n At Meḥmud, i lǧiha n Bni Dwala, u ad d-yili tenḍelt-ines azekka n wass n lǧemɛa di tmeqbert n Tagmunt Ɛezzuz, akka wen-nniɣ, di tama taɣiwant n At Meḥmud, ddayra n Bni Dwala, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. D wakin i d isallen i d-wwiɣ akkagi, tura nezmer ad d-nuɣal mbeɛd, bien sûr, yella wayen yellan nniḍen, mais d acu wakin i bɣiɣ ad ten-id-nuqem akka. U diɣen ḥadret kan ad tettum akin ḥerruza d lɛali, ad d-ikkim ladɣa wid yettɛicen daki Tizi Wezzu, mi ara d-ikkim deg usezdeg akini daki i temdint, sennig temdint n Tizi Wezzu, deg ubrid ɣer lɣaba neɣ tiẓgi n Ḥerruza, akka i t-id-yenna Saɛid Uzanzani. Merci mi yi-d-kurijiḍ. Tiẓgi, d ṣṣeḥ, tiẓgi, akka i s-qqaren, mačči d lɣaba, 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 lɣaba s taɛrabt, ẓriɣ, fehmeɣ, taqbaylit-nneɣ tesɛa akk awalen, xas iswaɛen ad ten-id-nimporti anda nniḍen, mi s-ttak-asen udem n teqbaylit, d ṣṣeḥ, tanemmirt-ik. Donc, tura ad fetḥeɣ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ma tɛeggzem, ad nwet ad nɛeddi, axaṭer, voilà, c'est vrai, il y a pas beaucoup de matière ass-akini i f ara nehḍer, mais akka, puisque c'est l'occasion est donnée, ad nexdem, ad nsemmeḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, nekkini ad branchiɣ ttawil bac ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-ikkim di tedwilt akini, xas imeɛt ur nettɛeṭṭil ara ass-akini aṭas. D acu, voilà, c'est ouvert normalement, c'est ouvert, le Viber, dayen, il est ouvert. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, u ad d-ikkim di tedwilt-agi, ad d-tinim, donc, Veludil rassure, Horoya veut un bon résultat, Horoya, ɛla kulli ḥal, nesla i way terbaɛt akini, yenna-d belli ruḥen-d, bɣan ad awin un bon résultat sakini seg Tizi Wezzu. Ma la vente des tickets, donc, voilà, d acu i twalam, izmer lḥal la vente des tickets ad tili, ad teṣɛeb ass n ssebt, mačči ad teṣɛeb, ad qwun lɣaci, donc ad yili umdegger, voilà. Wid iruḥen ass-akini, wwin les tickets mebla leɛtab. Ad xeẓreɣ i Top Chat, wid ikecmen akkit yid-neɣ, walaɣ Naṣer, walaɣ Rabaḥ, walaɣ Myriam, Murad, Saɛid Uzenzani, Kamal Uqasi, voilà, lɛeslama-nwen merra, tanemmirt imi d-truḥem ad d-ikkim, u ad teslem l'essentiel, l'information i d-nxeyyer dakini ass-akini. Donc, voilà, llan kra n lexbarat nniḍen, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-sen. D ayen yeɛnan ɛla kulli ḥal la vie en société dagi, en général, les petites informations icudden ɣer tudert dakini di temdint n Tizi Uzzu. Donc, ma tebɣam ad ɛeddiɣ ɣur-sen, ma yella ur d-sawalem ara, akka walaɣ c'est le silence place akini. Voilà. Ad waliɣ, llant kra les annonces diɣen i nezmer ad tent-id-nfek. Voilà. Nniɣ-awen akkagi tura yella kra usemmiḍ yebdan s ugeffur i d-yekkaten. Voilà, ass-agi yeffeɣ-d lexbar dakini di Tizi Uzzu, i d-yeqqaren belli yiwen ilemẓi yesɛa 41 iseggasen di leɛmer-is, yewweḍ i leɛfu Rebbi di yiwen n l'accident deg ubrid aɣelnaw wis 12, imi iɛedda waqila gar snat tkeryas légères, u d ayen i s-yeḍran l'accident, u yewweḍ leɛfu Rebbi. Ad d-iniɣ kan diɣen ass-agi deg uxxam, deg yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ilemẓiyen-nni yesɛan tikebbaniyin i d-isikin neɣ ixeddmen la micro-entreprise, donc le collectif-nsen yennejmaɛ ass-akini, mačči la maison de la culture, surfet-iyi, yennejmaɛ zdat la banque, la BEA, i d-izgan, akka teẓram tura, seddaw le siège l'ONIEM, ar tama imi ara teffɣeḍ ar Tizi Uzzu. Donc, nnejmaɛen-d bac ad dénoncer la procédure de la saisie engagée contre quelques promoteurs. Di tama-nsen, d ixeddamen n l'ADE i ixedmen une assemblée générale ass-akini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda i d-jebden akkit d acu i ten-yerḥan, bac ad ṭelben i tnemhalt-nsen, bac la direction-nsen, bac ad sen-rnun ladɣa di ssuma, les salaires-nsen. Ma d l'association des anciens scouts et amis scouts de la ville de Tizi Ouzou, atan tga-d tiɣri i win yebɣan ad d-yekki di yiwet temzizzelt neɣ concours du meilleur interprète amateur de la chanson chaabi. D acu ilaq ad iqeddem une candidature uqbel 20 cutamber di le siège n l'association akini i d-izgan di boulevard, le siège-ines yezga di boulevard Nouri Mustapha, neɣ amkan mi qqaren l'ex-cantine scolaire. Voilà, c'est l'essentiel de l'information. Win i d-sdukleɣ akk dakini, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tikim, voilà, la wid d-ikecmen, voilà, ur ẓriɣ d acu yebɣa ad d-yini, amadaɣ, amadaɣ, mačči amadaɣ, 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 nekkni amadaɣ, mačči d lɣaba, xaṭi, mačči d tiẓgi. Tiẓgi diɣenni, mačči d lɣaba. Voilà. Kul yiwen amek i s-yeqqar, lɣaba, lɣaba, c'est quelque chose de grand. Tiẓgi, cwiya, moyen, donc c'est un maquis. Maquis mi qqaren tiẓgi. Ma akka d-nniḍ amadaɣ, amadaɣ, c'est pas nécessairement llant toujours deg-s. Lɣaba, tenniḍ-d Kamal Uqasi, tenniḍ-d lɣaba, amadaɣ. Mačči amadaɣ, amadaɣ. Yesɛa lɣ, ɣ. Amadaɣ, ulac, mačči amadaɣ. Voilà. Donc, balak ur tessineḍ ara wawal akkagi. Amadaɣ, imadiɣen, voilà. Le pluriel, imadiɣen. Voilà. Voilà, Rezqi Merrani, yenna-d la liste des joueurs rentre, merci Dda Muḥend. Ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Idir Belḥewwas yenna-d azul a Dda Muḥ, azul, azul-nwen, azul fell-awen merra. Voilà, c'est l'essentiel, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-fkeɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam, ad d-tikim u ad d-tessiwlem. Sya ad d-tessiwlem, ad nɛeddit ɣer lmusiqa. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ diɣenni tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n, amek i s-qqaren, n WhatsApp, voilà, c'est une application nniḍen, anda tzemrem dima ɣer wuṭṭun 07 72 13 88 88, voilà, a wen-sɛeddiɣ ciṭuḥ n lmusiqa, une composition n Meɛtub Lwennas, jouée par Dda Muḥ. Voilà. Abrid. Akka ttwaliɣ, tugadem rrɛud ɛni, ijebba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ass-akini personne n'est chaud pour débattre yid-i, neɣ ad d-yawi awal ɣef wayen yellan. xas yeɛni il n'y a pas grand-chose ass-akini à dire. Nettraǧu timlilit ara d-yilin ass n ssebt ɣef tesɛa uzgen dagi deg unnar umenzu n novembre n temdint n Tizi Uzzu. Donc, ad wen-iniɣ kan ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi. Atan yekcem-d Mexluf. Allô, allô. Allô. Lɛeslama a Si Mexluf, amek i tettiliḍ? Lɛeslama a Si Muḥend, amek tettilim? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ruḥeɣ ad nniqal ad ḥebseɣ l'émission, ad tessawleḍ. Voilà, lɛeslama. Tura tura tkecmeḍ, nniɣ-as wallah ma neǧǧa-t weḥd-s. Non, aql-aken teqwam, ɛla kulli ḥal, tewwḍem nniqal qrib une cinquantaine, umbeɛd ttruḥun, ttruḥun, balak walan, il y a pas sujet, il y a pas grand-chose, neɣ ayen ara d-yer ass-akini. Timlilit tetteddu-d ass n ssebt. Donc, d acu ara d-nawi, bɣiɣ kan ad d-xebbreɣ belli les tickets, la vente des tickets ass-agi tebda, azekka ulac, ass-agi mačči, mi icebba-d Rebbi ass n ssebt ad qwun. Ass n ssebt akk ara d-ruḥen ad d-awin les tickets, surtout wid ara d-iruḥen ansa nniḍen, ils ne peuvent pas faire le voyage, ad d-ruḥen ass-a, u ad d-uɣalen ass n ssebt. Donc, ad d-ruḥen kan ass n ssebt. Ma ufan-d ad aɣen les tickets, ma ur ttaɣen ara. Voilà. Donc, c'est le seul sujet ara d-nawi, le reste, ass n ssebt ara nwali le match. Voilà. Tura. Nniɣ-ak tura tesɛiḍ lḥeqq a Dda Muḥend, Oui, oui. Nniɣ-ak yewɛer ad d-iruḥ yiwen ma. Ad d-iruḥ sin iberdan, anda nniḍen. Allô? Nniɣ-ak c'est pas facile. Voilà, c'est pas facile ad d-iruḥ yiwen, wala ad d-ruḥen Alger, matricule 16, ḥebsen, wwin les tickets, qqlen. Voilà. Wallah, c'est pas facile a Dda Muḥend, ad d-iruḥ yiwen deux fois le match, akk ad yawi ticket. Ça coûte cher. Ça revient cher. Donc, même lweqt, même la disponibilité, lɣaci d ixeddamen. Donc, c'est pas facile, c'est pas facile. La circule. Dina a Dda Muḥend, ak-d-iniɣ belli, voilà, donc, kif akken ttwaliɣ, JSK, elle est très bien. Oui. Donc, elle est vraiment très bien. Wala ciṭuḥ di YouTube, la préparation-nsen, le moral, il est bon. Donc, nesɛa un entraîneur, ur ẓriɣ ara ma yetwafeq ma widak i la d-isellen. C'est vraiment un renard, hein. Oui. Il laisse rien au hasard, donc tous les détails, et vraiment, donc, d wagi i ilaqen aseggas-a, la vérité. Donc, ils ont très, très bien ciblé, ama d l'entraîneur, ama d le choix du recrutement. Absolument. Eh ben, tant mieux. Donc, nekkini, cak dina a Dda Muḥend, wallah lɛaḍim ur ugadeɣ ara yakk. Donc, la question se pose même pas, est-ce que ad nerbeḥ. Ad d-nini, inchallah kan, on va pas encaisser. C'est vrai. Il faut éviter. C'est tout. Inchallah kan, on va pas encaisser parce que le match-agi a Dda Muḥend, la qualification pour Vrida, elle va se jouer le match aller. Absolument. D akken i d win. Xaṭer a Dda Muḥend, sont plus organisés. Mačči am Lmerrix wigi, donc c'est des gens ɣran ballon, les conseillers-nsen sont vraiment très, très, donc à peu près, c'est le projet tebɣa ad texdem JSK am nitni. Absolument. Sɛan un centre de formation lancé, atan qrib ad ifak nutni. Sɛan kullec, voilà, ils ont pratiquement le même projet. Donc, ils travaillent avec cœur aussi. Donc, ḥemmlen, ruḥen-d avec passion. Absolument. Eh oui. Donc, la question, donc, JSK, aussi, Dda Muḥend, JSK, elle est vraiment très bien. Donc, voilà, lḥaǧa lxedma la xeddmen, nniɣ-ak ma k-iniɣ, ma akken qqaren s teqbaylit, ma k-iniɣ, wala ar deux entraînements la sen-ixeddem par jour, teẓriḍ? Voilà, absolument. Wala ar deux entraînements, xedmen yiwen ṣṣbeḥ, à 18 heures ad d-uɣalen pour un autre. Ad ɛawden wayeḍ tameddit, absolument. Donc, d acu ara k-d-iniɣ, lxedma tban-d a Dda Muḥend, lxedma quand même tban-d, atnin premier, leɛben trois matchs, wwin-d la qualification di Lmerrix, on est optimiste. Eh ben, inchallah, inchallah, t'avances ar zdat. On est optimiste, donc, yeggra-d kan le deuxième match-nni, les supporters, inchallah, ad d-asen s lqewwa, ils vont les supporter jusqu'à la dernière minute. Oui. S leqder, s wayen akk ilaqen. Inchallah. Donc, d ayagi nekkini, si lǧiha-w, Dda Muḥend, je suis vraiment optimiste. Ncallah. Ad nerbeḥ ma yekteb Rebbi. Ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah ad terbeḥ. Ass n ssebt, ncallah, ad ɣ-tessefreḥ, ad ɣ-tessefreḥ JSK. Ncallah. Parce que la xeddmen, y a que le travail qui gagne, a Dda Muḥend. Mačči d lhedra, neɣ ikravac. Daɣen tella une concurrence. Oui, oui. C'est une belle concurrence entre les joueurs. Tous les postes, llan deg-s sin tlata les joueurs. Absolument. Daymi, donc, tella akk daɣen la mentalité, le moral de la gagne. Icebba-yi Rebbi, ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, puis ad nefreḥ ass n ssebt, ncallah. Absolument, ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Voilà, donc d ayagi ak-d-iniɣ a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, a Si Mexluf. Merci mi d-tessawleḍ, imi i d-tewwiḍ awal, tenniḍ-d le point de vue. C'est toujours un plaisir a Dda Muḥend, voilà. Et à la prochaine, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Bonne nuit. Allez, au revoir, Dda Muḥend. Aya, beslama, ṣaḥa, beslama. Donc, akkagi, bḍan kan lexbar dakini. Azul, azul, d Rabeḥ waqila. Iruḥ. Yessawel-d, yeqqel iruḥ. Ben, tant pis. Donc, ad d-ini, ha-t-an yeṣṣuni diɣen, iruḥ, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ah, la, s anwi d-issawalen sya? S anwi d-issawalen sya? Allô? Un instant kan, hein? Un instant, un instant. Allô? Azul, ɛeslama, raju kan dqiqa. S anwi d-issawalen sya-ina? Sya ad yerju. Azul. Azul fell-ak a Ɛemmi Muḥ. Ɛeslama-k. Aniwa? Caɛban nniḍen. Caɛban nniḍen, yah. Exactement, Caɛban nniḍen, c'est l'espace Mars. Ḥebseɣ kan dqiqa, yella wid yellan yid-neɣ yessawel-d s WhatsApp. Donc, ad nehder yid-s, mbeɛd ad d-nuɣal. Waqila d Naṣer, neɣ xaṭi? Naṣer, a Dda Muḥ, mselxir. Ɛeslama-k a Naṣer, ça va? Caɛban akka ad yehder, ad Caɛban yessawel-d s Viber. Maɛlic, ǧǧi gma-tneɣ Caɛban ad d-yefk ṛṛay-is, neɣ acu yebɣa ad d-yini. Ilaq kan ad tɛeggḍeḍ, ah? Ilaq ad tɛeggḍeḍ, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ. Eh ben, ma wac ad ɛiwdeɣ s Viber, ay axer. Akken k-yeɛǧeb. Akken k-yeɛǧeb, ma tebɣiḍ, ad tɛeggḍeḍ akka, ad d-yeffeɣ cwiya, mais icebba-yi-d Rebbi ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Zemreɣ ara ad rnuɣ ɛad plus que ça. Anef-as, ad tt-nesɛeddi akka. S Viber, si s Viber, parce que mulac, ar uportable, donc ur d-yetteffeɣ ara mliḥ, c'est tout. Voilà. D'accord, d'accord. Donc ad d-ɛiwdeḍ, ma tebɣiḍ ad k-in-ssiwleɣ d nekk akken k-yeɛǧeb. Ad k-in-ɛiwdeɣ, y a pas de problème. D'accord, d'accord a Naṣer. Tanemmirt-ik. Merci. Merci. Naṣer, Naṣer, ad d-ɛiwed s Viber. Ad nɛeddi ar Caɛban nniḍen. Lɛeslama-k a Caɛban. Azul fell-ak a Ɛemmi Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, ça va, Ɛemmi Muḥ. Tura nessawel-d, ad d-nini kan, akid-in uqcic-agi i iɛeddan akka, JSK xedmen un bon travail, l'entraîneur ihan, les dirigeants ihan, le président ihan, les supporters ihan. Absolument. Nkemmel kan akkagi, parce qu'il y a un entraîneur, il y a qqaren nuɣal akk d les entraîneurs, il y a kan yiwen n entraîneur i yellan. Oui. Parce que des fois, nkeččem di kra n lecɣal, ur neẓri même pas acu iḍerrun, c'est vrai kan ad nettmuqul. Oui. Il vaut mieux, parce que, cwiya, cwiya, parce que ẓer belli JSK ad tqualifier, ẓer belli ad tqualifier dagi neɣ dagi, ad tqualifier, ad tqualifier. Oui. Ad tt-nǧen kan, parce que ẓriɣ acu ttpréparen ugad-agi, parce que ma twalaḍ une équipe zdat Merrix, tégaliser-d, ikfa lmatch, tégaliser-d, alors, ugad-agi zemren, sont capables. Absolument. C'est pas la peine, quoi. Parce que Merrix-agi, kun ad n-id-ddmeḍ tura, ad tehḍer deg wid-nsen ur uminen ara, ar tura ur uminen ara l'élimination-nsen. Ẓran amek i sen-teḍra. Ur uminen ara, parce que c'est à la seconde, à la seconde, qualifié, la journée la fête, d'un seul coup, idwer, quoi. Idwer kullec fell-asen. Même ajournaliste-nni, yuɣal ccɣel hypocrite, parce que dqiqa i iɛeddan, ila ihedder akka, as-iqqar JSK, c'est une grande équipe, ad tqualifier. Asiqqar mačči ɣef izugar-nneɣ ad qualifier. D'un seul coup, Voilà. Eh, tfehmeḍ, ma ça veut dire, ma twaliḍ yiwen am Ɛibud, Crif Mellal, les dirigeants-agi, quoi, tettwaliḍ irkelli. Ama les supporters, dagi nettraǧu le changement. Asmi akken i xedmen les marches à l'époque, wagi le changement i nebɣa d wagi. C'est pas la peine akk ayen. U mazal ar zdat, mazal centre-agi, nnan ur promin ara useggas iɛeddan, neɣ useggas-agi, nnan dans 3 ans d asawen, ad nbeggen. Déjà, hna nxedmen déjà. Absolument. Voilà, anwa as-inin aseggas-agi JSK ad terbeḥ la Ligue des Champions, absolument, yerna nqualifié contre Merrikh. Alors, c'est pas la peine. Normalement, azekka, ça va bien, ça va bien, azekka, ad tili la fête akk kullec. Inchallah. L'essentiel, ad d-afen kan la solution, les ventes de tickets-agi ar zdat, ad d-afen amek ara texdem avec les comités de supporters, c'est mieux, ad kksen akk la pression-agi fell-asen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Eh oui, il faut. Dagi kan a Mimo, il faut s'organiser. Ad s-neǧǧ Naṣer, azul fell-ak a Naṣer, ad s-neǧǧ Naṣer ad d-ihder. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Cɛeb. Aya, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Qbel kan ad nsel i wiyaḍ ara d-issiwlen, balak ad d-issiwel Naṣer. Ḍrant les inondations akkagi tura di Lezzayer, teḍra yiwet n inondation d tameqqrant, ffɣent-d aṭas ttṣawer di Facebook, anda yella même Ṣeddiq, yenna-d waqila tewweḍ leɛfu Rebbi, yiwet teqcict di tama n Bir Murad Rayes, ɛla ǧal les inondations akini. Donc, Alger Centre, la Casbah, Bab Lwad, Bir Murad Rayes, dakini i ḍrant les inondations di Lezzayer tamaneɣt, ɛla ǧal ugeffur ameqqran i d-yeɣlin, u même daki Tizi Uzzu yekkat akkagi, twalam, imi nebda l'émission akini, yeḍra-d amek i s-qqaren, nesla i ṛṛɛud, ayennat, ṛṛɛud d ubeḥri yettsuḍun akken yettɣenni Crif Xeddam, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ẓriɣ ara Naṣer ma ad d-yessiwel, ma yessaweḍ ad d-yeṭṭef, neɣ xaṭi, ma yebɣa ad d-yessiwel, ma ulac nezmer ad s-nessiwel nekkni. Asawaḍ ɣur-k a Naṣer, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, yessawel-aɣ-id s WhatsApp. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ dihina. Donc, ẓriɣ ara, ata yessawel-d Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama-k, ça va? Ça va, Rebbi yettfliden i d-isellen. Lɛeslama-k. Ça va, kan Rebbi a Dda Muḥ. Eh ben, lḥemdullah. Ẓriɣ ma tesliḍ les inondations akini i Bab Lwad akk. Sliɣ-asen a Dda Muḥ, wellah sliɣ-asen akka, akka acu yeḍran akk, meɛna Allah ɣaleb, kksen tamurt-nneɣ amek i tga, tamurt uɣebbar. Ce qui fait les égouts, aman-nni anda akka ttruḥun, ččaččaren akk d akal a Dda Muḥ. Plus, nekkni ccɛeb, yeɛni, nekkini ad xedmeɣ iman-iw yid-sen, mačči tura mi zedɣeɣ lɣerba, ad d-iniɣ nekkini xṭiɣ, ula d nekkini ttikiɣ, nettḍeqqir lekwaɣeḍ di lqaɛa, nettḍeqqir kullec, tiqraɛtin n waman di lqaɛa, timecṭuḥin, nettḍeqqir kullec ar lqaɛa. Yeɛni, ula d nekkni nesɛa une part de responsabilité, mačči ḥaca kan la mairie. La mairie diɣen tesɛa une grande responsabilité deg wannect-agi, i txeddem ara lxedma-ines, tettaǧǧa alma ad d-iwet ugeffur, ara tessufeɣ ixeddamen-is, i wakken ad d-ibucin akk iqudas-nni. Nutni, normalement, leḥwayeǧ-agi ad swejden à l'avance, yerna kul ass ad tekksen ciṭuḥ, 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 i wakken ad yettwikkes définitivement. Nutni xaṭi, ttaǧǧan akal akkenni, kullec yettruḥu ar dinna, asmi ara d-ɣlin ugeffur, aman-nni yella anda ara ruḥen, nekkini yiwen ubrid i d-ugad Rebbi, ayɣer nekkni tamurt-agi i d-yettas ara ugeffur. Nniɣ-as, Sidi Rebbi yeẓra acu ixeddem, lukan ad d-yefk ugeffur, xilla lɣaci ara yemmten. Alors, c'est pour ça i ɣ-d-yettak ara xilla ugeffur. Alors, ṛṛeḥma ɣur-s. Anɛam? D ṛṛeḥma Rebbi, voilà. Ih, justement, meɛna i leɛnaya-k a Dda Muḥ ara tettwaliḍ. 2 litrat ugeffur, ad neɛweq deg-sen. Ad neɛweq deg-sen. L'autoroute ad teɣli, ad tegrireb, tikwal ur ttɛeddint ara, les égouts ur leḥḥun ara waman, ad teɣreq ddunit. C'est malheureux. Yesɛa la part, mačči ḥaca ddewla kan. Beṣṣeḥ ddewla, yeɛni, tesɛa une grande responsabilité. Cceɛb diɣen, a Dda Muḥ, kullec i lqaɛa. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Waman, deg uzniq ad tt-iḍeqqer. Ma yuɣ-d aǧernan-nni akken kan ad t-iɣer deg uzniq ara t-iḍeqqer. Yexdem les poubelles. Ddula tuṣi les poubelles, xedmen les poubelles tiqraḥanin, llan widak i yettakren isenduqen-nni iqraḥanen, ttagmen aman, neɣ ẓriɣ ara acu xeddmen deg-sen. Yeɛni kul yiwen, yeɛni, d acu i ixeddem a Dda Muḥ. C'est malheureux, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ih, ṣṣbeḥ-agi nek mi d-tsekneḍ akken i Tizi Wezzu, mi tleḥḥuḍ akken, nekkini ketbeɣ-ak-id a Dda Muḥ Tizi Wezzu attan tewsex akk. Temsex, temsex. Aman, aman, nekkini walaɣ sliɣ-ak-in teqqareḍ-as ḥader, ḥader a Muḥ, a Dda Muḥ, ḥader a Dda Muḥ, ad tecbeḍ. D ṣṣeḥ, d axmir, la, d ṣṣeḥ. Ruḥ, imi ara kecmeɣ akk, yalla, c'est les jeunes. Kul yiwen, yeɛni, kul yiwen, yeɛni, nḍulem akk. Yeɛni, nekkni, Allah ɣaleb, nxuṣṣ ciṭuḥ i ttrebga deg wannect-agi. Nxuṣṣ, yeɛni, ad d-iniɣ, nekkini zemreɣ ara d-iniɣ X neɣ Y, yeɛni, en général, nekkni nxuṣṣ manque de civisme. Manque de civisme. Zeɛma win ak-ččan akaskruḍ-is, neɣ ad iṭṭef asaci-nni, neɣ lkaɣeḍ-nni, ad t-yawi la poubelle, neɣ ad t-yawi yid-s. Nwala-ten nekkini deg unebdu-agi a Dda Muḥ, leḥwayeǧ i yessewhamen leɛqel. Ma ḥeqq Rebbi, yeɛni, ad k-id-hedreɣ ɣef cceɛb. Leḥwayeǧ i yessewhamen leɛqel. Ad ččen, ad ččen kullec, tibbaḍin-nni lliɣ ur d-dinna, ṛṛmel-nni, kullec, leqcur n lbanan dinna, ṛṛmel-nni, wellah, a Dda Muḥ, ar walaɣ diɣen, les familles, teẓriḍ, yeɛni, ma yella mmi-s neɣ yelli-s yebɣa ad yexdem akken les besoins-ines, wellah, ar dinna kan ad s-id-xedmen axemmuǧ daxel n ṛṛmel ad ten-yesraḥ. D lɛib diɣen a Dda Muḥ. Aya, le pire, c'est qu'azekka, mi ara d-uɣalen ad d-afen akkenni, ad cetkayen. Akkenni acu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Et justement, ɣef wannect-agi i k-id-nniɣ, mačči kan d ddula, mačči kan d la mairie, ula d cceɛb, yeɛni, nekkni, il faut ad nbeddel ttrebga-nneɣ. I tura ma yella nekkini ad jemɛeɣ zzbel-iw, keččini ad tjemɛeḍ zzbel-ik, wayeḍ ad yejmeɛ zzbel-is. Lebḥer-agi ad yeqqim zeddig a Dda Muḥ. Absolument. Ad yeqqim zeddig. Nniɣ-ak-id walaɣ-ten deg unebdu-agi nekk deg Uẓeffun, wellah ar lḥaǧa i yessewhamen a Dda Muḥ. Ad tafeḍ xedmen iqiḍunen, iparasulen, ad tafeḍ a sidi s nnwaḍer, Allah, Allah, ad sersen ṭṭabla, Allah, Allah, à la fin de compte, kullec din ara yeqqim, kullec. Wellah ar ten-walaɣ, yeɛni, s wallen-iw, s wallen-iw, mačči d lbaɛḍ i d-yeḥkan. C'est malheureux, là, vraiment, c'est malheureux. Wellah, walaɣ diɣen, nniɣ-ak arraw-nsen, bɣan ad xedmen les besoins-nsen, nniɣ-ak dinna kan i sxedmen axemmuǧ i ṛṛmel. Yeɛni, dinna kan. Ih, après ad ten-dlen akkenni. Ugadeɣ Rebbi yezmer ad yelḥu waḥed 30 mètres, même pas, waḥed 20 mètres, les toilettes dinna baṭel. Mačči s iṣurdiyen. Ad yawi mmi-s neɣ yelli-s ar dinna ad texdem les besoins-ines, ad s-id-issired, ṣṣeḥḥa lehna. Ad xedmen dinna daxel n ṛṛmel, après ad tt-yeskcem ar lebḥer, ad s-issired, dɣa lewhayem a Dda Muḥ, lewhayem. Yeɛni tura kan mačči kan d ddula, mačči d ddula kan. Ddula-agi nessen-itt amek i tga, neẓra kullec. Agrud amecṭuḥ yeẓra kullec. Mais nekkni diɣen, il faut que diɣen ṭṭbayeɛ-nneɣ, ad nbeddel ṭṭbayeɛ-nneɣ. Ad nqeɛɛed iman-nneɣ. I wakken diɣen ad nefk i dderya-nneɣ, yeɛni des bons exemples, akka kini. Mi ara yimɣur ula netta diɣen ad yettaṭṭaf lkaɣeḍ-nni, ad t-yettawi ɣer la poubelle, ad t-yettḍeqqir. Mačči kan dinna. Ma yella yettwali, ad yettwali baba-s, yemma-s ttḍeqqiren. Eh ben, amek i tebɣiḍ aqcic-agi amecṭuḥ, azekka ad yekker, zzbel-nni, neɣ akaskruḍ-nni yečča, neɣ zzbel-nni, déchet-nni, ad t-iḍeqqer ɣer la poubelle. Il faut ad t-iḍeqqer dinna kan, anda akken kan i yečča, a Dda Muḥ. Nekkini akka i ttwaliɣ ddunit. D awal lɛali. Non, c'est logique, d awal lɛali, c'est la réalité, hein. Voilà, c'est la réalité de décret de Nasser. Voilà. Ira. Nekkini ad uɣaleɣ ɣer la JSK, a Dda Muḥ. Oui, oui. Bon, pour la JSK, nekkini j'ai un espoir ad rebḥen. I tella lḥaǧa, a Dda Muḥ, yella un petit point, bɣiɣ ad t-id-hedreɣ, balak imeddukal-agi-nneɣ ur rran ara ddehn-nsen, neɣ waqil ur s-fkan ara beaucoup d'importance. Horoya Conakry, a Dda Muḥ, mačči d akda. Nniɣ-ak-tt-id ass-nni Lmerrix, newwi-d la victoire i Lmerrix. Meɛna newwi-tt-id ɛla ceɛra, wakken ad ḥṣun. Mačči yeɛni newwi-tt-id akka ginak, Allah, Allah. Ula ḥedd anwa 3-0, lemxeyyer, le meilleur des meilleurs, un vrai supporter de la JSK, ula ḥedd anwa yettraǧun belli ad nawi la victoire avec 3-0. Absolument. D ṣṣeḥ. Tura nehder, yeɛni, footballistique. Parce que Ḥuriya Conakry, sliɣ-as nekkini directeur-nsen. Mi d-ihder, iquder mliḥ la JSK. Ini-as la JSK, yeɛni, tettwassen, neẓra belli tesɛa un bon public, l'Algérie tabaɛen-tt, ḥemmlen-tt. Ini-as ama nekkni, on s'est préparé pour ça. Ini-as ẓriɣ belli sɛan, bɣan ad leɛben i Tizi Wezzu, d lḥeqq-nsen, ini-as d lḥeqq-nsen, ini-as ameɛna nekkni, on est préparé pour ça, y a pas de problème. Bɣiɣ ad d-iniɣ diɣen netta, mi d-ihedder akkagi nekk a Dda Muḥ, il faut que nekkni diɣen, il faut que nqader Ḥuriya-agi, nekk nettarra ara iman-nneɣ zeɛma nekkni neṭṭef-d igenni, comme quoi Ḥuriya-agi nekk, y a pas de problème, ad nruḥ ad tt-newwet. Il faut que nekkni diɣen ad nsers iqejjaren-nneɣ ɣer lqaɛa, nqader Ḥuriya Conakry-agi nekk, parce que c'est un grand club, et dinna, nettat i yettawin kan les championnats, tella Ḥuriya, tella Ḥafia Conakry. Ḥafia Conakry. Wigi i yettawin, anɛam? Ḥafia, Ḥuriya. Ḥuriya. D wigi nekk, yeɛni, i yettawin la championnat, d wigi i ileɛben la Champions League, i ileɛben kullec, la CAF-nni, alors, l'équipe, nekkni, il faut que diɣen ad nqader l'équipe-agi, il faut que ad nleɛb abalun-nneɣ, ad nleɛb akken iwulem, acu, il faut qu'on va les ad d-nini, ouais, c'est une équipe, la JSK tesɛa itran par rapport à nettat, mais non, le football, il a changé. L'Afrique tura ara tettali s les joueurs-ines, nutni sɛan, ara ttpreparin un centre de formation, sɛan le président-nsen, yewwi-d Rebbi diɣen, Allahu yeɛlem, d netta i yeṭṭfen la fédération n tmurt-nni-nsen. Alors, ce qui fait, surtout, c'est un homme d'affaires, c'est un PDG d'une grosse entreprise, donc les soucis financiers, nutni, voilà, il l'a réglé. Ah oui, oui. C'est une, voilà. Xedmen, il faut que nekkni diɣen, il faut que nekkni diɣen ad nqader l'équipe-agi, mačči i d-tewwiḍ ara kan la Champions League-agi kan akka. Alors, ce qui fait, s leɛqel kan, sliɣ i waytmaten-nneɣ-agi i d-isawlen, nnan-ak ad nerbeḥ. Oui, nebɣa akk ad nerbeḥ. Meɛna, il faut se méfier. Ah oui. Il faut se méfier, il faut qu'on nlɛeb football-nneɣ. Les supporters, je suis sûr et certain, ad ilin en masse dinna, malgré, walaɣ, yeɛni, ciṭuḥ di l'internet, les guichets, ass-agi, cwiya, cwiya, ula ḥedd lɣaci, ula ḥedd ad ggerni. Dɣa nekkini, pour moi, dɣa akken ay axir, parce que ad ggerni, daɣen, yettawi-d les problèmes, a Dda Muḥ, ixeddem-d ciṭuḥ la pression. Alors, ce qui fait que, ad yeččar le stade de wagi, wagi, c'est sûr, normalement, ad yeččar parce que c'est un samedi, ula ḥedd anwa ixedmen, tameddit ara leɛben, normalement, le stade ad yili archi complet, y a pas de problème, j'ai confiance i les supporters de la JSK, ad ruḥen, yeɛni, akken qqaren nekkni Alger bi quwwa, ad ččaren le stade-nni. Ncallah, kan ad nsers iqejjaren-nneɣ ɣer lqaɛa, les joueurs-nneɣ ad sersen iqejjaren-nsen ɣer lqaɛa, ad respektin mliḥ Ḥuriya Conakry-agi, mačči kan, yeɛni, ad d-nini, c'est une équipe, c'est la première fois i yelɛben la Champions League, tleɛb-itt, yeɛni, kul seggas, c'est vrai, tettaweḍ ara, tettruḥ ara mebɛid, mais quand même, avec le temps, tezmer ad truḥ mebɛid diɣen. Alors, c'est pour ça, kan ad d-iniɣ, il faut qu'as-fken azal-is i l'équipe-agi. Acu, il faut pas as-fken nnig wazal-is. D aya kan ad d-iniɣ deg wannect-agi. Ad k-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ, ɣef wacu i d-tettawiḍ. Diɣen, des fois, yelha, diɣen, lukan ad txedmeḍ une émission kan, ma yella ula ḥedd ɣef wacu ara d-nehder, ad nehder ɣef la sensibilisation, am akken i yeḍran ass-agi, Alger, la Casbah, ɣef aman-agi-inek, ɣef les égouts-agi-inek ur tleḥḥun ara. Ma tebɣam, essayer ad d-nsaki ciṭuḥ waytmaten-nneɣ-agi-inek ɣef uḍeqqer-agi les déchets, ɣef, yeɛni, win ad yesɛan tacekkart akka-agi-inek deg ufus-is, ad tt-yeǧǧ deg ufus-is, ama ad yaf une poubelle ad tt-iḍeqqer. Yeɛni, mačči ḥaca kan tikwal ma yella ula ḥedd un sujet, ad nruḥ ar les sujets-nni i iweɛren, am zzbel-agi, am akken qqaren nekkni ḥacakum lefnadeq-agi-inek i yettilin deg iberdan, bbucin akk s wakal. Ad nehder ɣef wannect-agi diɣen, lḥaǧa lɛali. Absolument. Ad t-id-nexdem tura. Voilà, voilà. Ma yella ula ḥedd, yeɛni, Yettili wass akkagi, de temps en temps, akkagi, ula ḥedd, fac ara d-nehder ɣef la JSK, parce que ur nxeddem ara la polémique, wakken ad nexdem kan la polémique, ur nehder ara wakken kan ad nehder, alors il suffit un, de temps en temps, la JSK de côté, nehder ɣef leḥwayeǧ-agi-nnek, ara irebbin ccɛeb-agi i d-yettekkren, s aksawen, ma yella wi d-isellen, yella wi yemken ad d-yeḥnin ciṭuḥ wul-is, ad yuɣal yettḍeqqir ara. Yelha warraw-nneɣ, i warraw n warraw-nneɣ, i nekkni diɣen. Xas yetturebba ara nekkni mliḥ mliḥ, ansi ad nqeɛɛed, ayen nezmer ad nqeɛɛed deg iman-nneɣ. Absolument. Non, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k, mais le principe de l'émission-agi, d acu i le principe-ines? C'est vrai, c'est centré sur l'activité n la JSK, d acu, quelles sont les nouvelles n la JSK. Mais en même temps, ẓriɣ ma trumarkiḍ, ttawiɣ-d lexbarat, isallen ɣef wayen leḥwayeǧ nniḍen, même les informations de proximité, les décès, les petites annonces, twalaḍ, ttawiɣ-tent-id. Mais rien ne nous empêche, une fois nehder-d sur un sujet lié à la JSK, de discuter d'un autre sujet de société, par exemple, les inondations, akini, akkit, ur ẓriɣ ara, uqbel, wama tiya t-id-xedmeɣ i le titre, les inondations, akini, tiya ad nehder fell-asent, voilà. Diɣen, ma tecfiḍ a Dda Muḥ, nehder-d ɣef uɣlaq-nni n ubrid. Voilà. Akken yewwi-d Rebbi, yewwi-d Rebbi deg wasmi nehder-d waqil ɣef uɣlaq-nni n ubrid, ɣelqen l'autoroute akk. J'ai remarqué, atan yenqes ciṭuḥ. Bien sûr, bien sûr. Ma yella heddren akk yimdanen ɣef waya, c'est normal ad ḥerken. Tura nekkni mi ara nwali ayen akini, les inondations akini. Keččini ad tesɣim à la commune, une commune, ayma le mois de septembre, bac ad tceyyeɛ ixeddamen, ad xeẓren les avaloirs, ad xeẓren. Ilaq, c'est un travail quotidien. Ilaq ad t-id-nesmekti, ilaq les communes, ilaq ad tessiweḍ, même la justice, elle doit poursuivre des présidents d'APC qui sont laxistes i temsalt-akini. Ilaq ad ten-poursuivre en justice. Parce que ça crée des problèmes, anda diɣen ça coûte de l'argent, il vaut mieux ad anticiper, ad xedmen lxedma-nsen. Exact, exactement, exactement. Tura akka, teffeɣ-d lexbar belli waqila il y a un décès lǧiha n Birmandres, ça reste à confirmer. Eh ben, c'est grave. C'est grave. Ad yessiweḍ, ad yewwet ciṭuḥ ugeffur, ad yemmet wabɛaḍ, neɣ ad t-awin waman, neɣ ad yeɣreq deg uxxam, neɣ, c'est grave. Normalement, ils doivent rendre des comptes. C'est un orage, a Dda Muḥ, c'est un orage i d-yewten. Lukan meqqar d ageffur, ad d-nini tḥemmel ddeɛwa. Wagi, c'est un orage, ciṭuḥ n waman, parce que aman-nni, ula ḥedd anda ara ruḥen, a Dda Muḥ, ula ḥedd anda ara ruḥen. Akken kan ad awḍen les égouts-nni, ḥaca n Ismaɛil, lexnadeq-nni, ad ten-afen daxel, ččuren d akal. Alors, aman-nni ttɛeddayen ara. Alors, ad alin, ad neflen, ad neflen. Et c'est ça, a Dda Muḥ. Absolument. D awal lɛali. Si, alors, ce qui fait, nniɣ-ak-id, yewwi-d Rebbi, nekk, wagi d ṛṛay-iw. Ara, ula ḥedd, acu ara d-nehder ɣef la JSK, ula ḥedd, yeɛni, lḥaǧa i iweqmen, iwakken ad nehder lḥaǧa lɛali ɣef la JSK. Nezmer ad ndévier le sujet. Eh ben, azekka, on va en parler. Azekka ad nexẓer le bilan akkit, ad nehder peut-être cwiya akka ɣef la JSK. Zeɛma n waman, neɣ ugeffur, iwakken ma nezmer ad sensibiliser quelques-uns kan, ad d-nini 10 lɛibad, neɣ 20 lɛibad, déjà pas mal. Ma ḥyan 10 lɛibad, xir ma ddan netta d widak-nni nniḍen. Xir ma nessusem akka, ad nettnezzih kan, c'est vrai. Il faut en parler. Voilà, nekkni tura ma nezmer ad d-nernu ḥaǧa lɛali i la JSK, tmurt-nneɣ, surtout diɣ tamurt-nneɣ. Allah ibarek, neɣ ma ulac, a xuya, ad neṭṭef iqmacen-nneɣ, ad nsusem, ad nwali la télé, nruḥ ad neṭṭes, neɣ kul yiwen ad ixdem ccɣel-is, u d aya kan, a wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ǧǧeɣ. Tanemmirt-ik, merci, Naṣer. U à la prochaine, inchallah. Merci, tanemmirt-ik. Ay, Allah yessahel, a Naṣer. Ça, merci, merci, a Naṣer. Ɣ-d-isawlen di Luxembourg, tanemmirt-ik, a Naṣer. Ttwaliɣ kan dakken yella wid d-ixedmen akka, LH, yenna-d: ce qui est bizarre dans notre pays, c'est que tout le monde est conscient quand il s'agit de dénoncer les incivilités, mais dans les faits, chacun fait à sa guise. C'est vrai, tella daki, takini diɣenni, c'est un vrai problème. Ṣeddiq Tixidar, yenna-d, d'après les vidéos, On a vu à Béjaïa, les avignoires sont tous bouchés. Voilà. Ben, c'est grave. C'est grave, yeɛni, leḥwayeǧ-agi ur ilaq ara ad tili. Voilà. Allô, allô. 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 Azul, lɛeslama. Ah, Mustapha. Mustapha si Paris. Mustapha di Paris, lɛeslama-k a Mustapha, ça va? Ça va, kayen, lḥemdullah, ça va. Eh ben, lḥemdullah. Amek kunwi, iwit ara ugeffur dinna ɣur-wen? Ah non, dagi-nni xas iwit, mačči am dinna. Dagi ad twaliḍ les quatre saisons, ad twaliḍ di la journée. Kunwi theggam-as kullec dinna. Eh, ça, ad twaliḍ les quatre saisons, ass-agi ça va, yelha lḥal. Mais dagi, tu vois, des fois, les quatre saisons, ad twaliḍ anebdu, ad twaliḍ ccetwa, ad twaliḍ iṭij, ad twaliḍ. Ay, non, non, iṭij dagi d aččennif, i d-yettcennif. Nekni dagi a Mustapha, tḍerru-yaɣ, tḍerru i kra les présidents d'APC, akkit lemyar wid ixeddmen akkit i temsalt-akini. Teḍra-yasen am tinna mi t-ɛerran, mi t-ɛerran, ad yettazzal. Ma ɛerran-t ara yettazzal. Tfehmeḍ? Imagine tura yiwen zwaren-as deg ubrid, ɛerran-t. D acu i lmeɛna-s ɛerran-t? Ayma ukren-t, ukren-as kullec. Umbeɛd as-inin ruḥ ad truḥeḍ, dɣa ad iruḥ s leɛqel, s leɛqel, ad yaweḍ ɣer tqernit, ad yerwel. Mi dayen ɛerran-t, rwel neɣ ur trewleḍ dinna, dayen, mi t-ɛerran ad yettazzal. D wagi i d lemtel. Voilà. Non, dagi la semaine-agi déjà ad telhu. Mais quand même, ça fait 22, 23, 24. Oui. Mais akken i d-qqareɣ, des fois, ttili akka les orages, wala ad tkecmeḍ des fois supermarché, ad teffɣeḍ, t'es obligé de prendre parapluie, ad taɣeḍ parapluie dinna sur place. Oui, absolument. Xaṭer mačči d akken tkecmeḍ ad teffɣeḍ. Eh, d awal. Mais tamurt-nneɣ, lḥaǧa, le climat, c'est la même. C'est la meilleure lḥaǧa, nekkni climat ɛic-it. Oui. D lɛali-t, eh. Ad nuɣal ɣer lmatch n wass n ssebt. Wala le titre-nni, Velud rassure, Ḥuraya. Eh, c'est tout à fait normal. Parce que maintenant, ad tleɛbeḍ un match, il faut être d'abord optimiste. Xaṭer ma yella tu es pessimiste, c'est pas la peine ad tqerbeḍ le match-nni. Absolument. Si leɛmer ẓriɣ yiwen iruḥ ad ilɛeb un match, ad yesɛu un match, ad yesɛu un match, surtout un match important, neɣ, mais toujours akini ilaq ad nerbeḥ, axaṭer ma akini ilaq ad nexṣer, umi ara iruḥ. Oui, oui. Yak akka. Donc, c'est-à-dire, il faut être optimiste toujours, quel que soit lqima, les équipes ara tqableḍ, neɣ l'équipe ara tqableḍ, neɣ. Eh, d awal lɛali. C'est tout à fait normal. C'est un connaisseur quand même, yeẓra, yessen l'Afrique. Oui. Nettmenni ad terbeḥ, au moins ad texdem un bon résultat. Inchallah. Inchallah, d ayen i nettmenni. Absolument, absolument. D acu kan? Exactement. Tura, lɣaci, tuɣal azekka d lǧemɛa, donc il y a pas de vente, donc ad tebrizi la vente des billets. Oui. Par la marche, mbeɛd ad vont reprendre le samedi. Inchallah, ad ilin, ad yecɛel stade. Inchallah. Ass-agi, nniɣ-ak-id, rziɣ ar dihina, nniqal ruḥen-d même srabes laman, bac ad encadren, xedmen tout le nécessaire, bac wid ara d-iruḥen ad daɣen ad ilin organisés avec la police, et cetera. Finalement, walan c'est pas nécessaire, la police teǧǧa quelques éléments akkagi pour surveiller kan. Ǧǧan même ayennat-nni, ǧǧan les guichets, ǧǧan-ten vides. Wi bɣan ad iruḥ ad d-yawi, c'est pas la peine de se casser la tête. Balak ad ibeddel. Tbeɛ winna, tbeɛ winna n ṣṣbeḥ. Voilà. Winna ṣṣbeḥ, surtout, tu insistes sur la vitesse, la vitesse xeddmen ṣṣbeḥ au centre-ville. Twalaḍ, twalaḍ winna. Acuɣer? Parce que nekki ça m'arrive, bon, zedɣeɣ di Lwadi Ɛisi, ça m'arrive de descendre sur Alger ṣṣbeḥ. J'évite de prendre l'autoroute parce que l'autoroute yebɛed cwiya, ad tdewreḍ Wad Fali, Buhinun, Wad Fali, bac ad teffɣeḍ ɣer Buxalfa. Wala, je préfère ad ɛeddiɣ la ville parce que truḥeḍ directement. Oui, oui. Aql dqiqa, aql-ik di Buxalfa, wala ad ruḥeɣ ad dewreɣ nekkini l'autoroute, Buhinun, ar Wad Fali, sina ali d asawen anda kan le stade-agi, mbeɛd ṣubb ar Buxalfa, yebɛed l'autoroute. Donc les gens, généralement, wid yetttraversin akk la ville, widak yettruḥun loin. Absolument. Ils évitent deg yiḍ, deg yiḍ akka tura, akked ṣṣbeḥ, deg yiḍ akked ṣṣbeḥ. Très bon, de bonne heure, hein, de bonne heure. Ils évitent l'évitement, l'évitement de la ville. ur ttɛeddayen ara deg-s. Donc, imi ara d-ruḥen, ad zegren direct i tlemmast n ubrid, am l'autoroute i ttlansin. Vraiment. Akken i ttruḥun ṣṣbeḥ, ça m'arrive nekkini ad k-qqaren ma traverser, d takraḍt, l'autoroute ttɛeddiɣ deg centre-ville. Voilà. C'est la circulation, yeɛni c'est une traverse. Absolument. Laqen akka i d-tenniḍ, laqen les dos d'âne quand même dinna ɣer ujardin irkelli. Absolument. Absolument. Trimini. Dinna i ttlansin surtout, entre de Trimini. Absolument. D'accord. Dinna laqen les dos d'âne. Pour les inondations, hein, les inondations, tamurt-nneɣ, c'est ça. Voilà, c'est-à-dire, nekkni, on n'a pas classé les zones. Les zones à protéger par les inondations. Par exemple, Lwad Ɛisi, Draɛ Ben Xedda, Ɛayel. Ad ternuḍ même lǧiha n Ubuhir, quand même, c'est une zone inondable. Friḥa. Tigad-agi akk c'est des zones inondables. C'est-à-dire, des gens, normalement, yernu tella yiwen, tella une entreprise dinna, l'Office national d'assainissement, attan di tama le pont de Bougie. Oui. L'ONA, i s-qqaren, l'ONA. L'Office national. Bon. Wala xeddmen ixeddamen-nni. Wala xeddmen, xeddmen. Wala xeddmen. Les sites, tout ça, nettoyer les avaloirs-nni uqbel ad tekcem ccetwa. Mais c'est pas suffisant. Ur sɛan ara les moyens aṭas, ah. Xuṣṣen les moyens. Ah, drus. Tu fais ça, un problème d'assainissement, wala sur place ad d-leḥqen. Atan ma teṭṭfeḍ abrid Tmizar Leɣbar sur la droite. Ssneɣ anda sɛan le siège, c'est un logement, waqila, c'est un logement i kra n dinna, hein, c'est pas grand chose. Wala plusieurs fois, il suffit ad tessiwleḍ, tu as un problème. Mais yernu ttwaliɣ ben daɣen ttɛedday-d l'équipe-nni-nsen avec un camion et tout ça, wala ad tt-nettoyen akk. Mais c'est pas suffisant. Non, xeddmen normal, xeddmen, ils font un bon travail, mais drus les moyens, c'est peu. C'est peu. La, la, sɛan aṭas les moyens, sɛan une équipe ixeddmen waḥed neɣ di sebɛa yid-sen, sɛan, llan d bien, sɛan les camions citernes-nni, kullec. Absolument. Akka, ncallah. Reportage, ass-agi txedmeḍ-t-id mi d-tekkseḍ lexrif. Anɛam? Wagi hors sujet, wala txedmeḍ din ɣer un reportage akkin-i, mi d-teččureḍ taqecwalt-nni n lexrif. Mi d-kkseɣ-d lexrif, yewwet-d ugeffur fell-i, bezgeɣ-d akkit. Tafeḍ icerreg akk ameɛna seg ugeffur-agi. Wala, yeṭṭef ugeffur, netta ilaq ad d-uɣaleɣ. J'aurais pu ad rjuɣ arma iɛedda ugeffur. D tallit kan akka, tewwet-d kan akka, d ayen d zzedwa, akken qqaren akkenni. Umbeɛd, akken ilaq ad d-uɣaleɣ ɣer Tizi Uzzu, donc il fallait ad d-kkseɣ kra, u ad d-uɣaleɣ. Qqimeɣ akken, xas yekkat ugeffur, kkseɣ-d ciṭuḥ, ččureɣ taqecwalt, ruḥeɣ-d. Voilà. Ah, yernu dinna ɣer-wen c'est un microclimat. L'école Icellaḍ, l'école Icellaḍ, kullec d akessar, Tabuda. C'est un microclimat. Non, nekk ruḥeɣ armi d Buzgan, ass-nni yeṭṭef-iyi deg Buzgan. Voilà. Voilà. Mais la parcelle-nni n'est pas travaillée mliḥ, ur texdim ara mliḥ la parcelle-nni. Eh ben, tu sais, hein, akkagi, tura. Nekkni nḥemmel kan ad d-nekkes lexrif. Ah, deg ṣṣeḥ, nekkni nḥemmel kan. Yettwali ilaq ad txedmeḍ, la, la. Yenna-yi-d yiwen, teẓriḍ d acu i yi-d-yenna? Yenna-d, teẓriḍ? Yenna-d tazemmurt, tazemmurt. Ad tessewteḍ s uɛekkaz, ad d-tesseɣleḍ azemmur-nni, ad tessewteḍ, yak, imi ad tt-kkaten akkenni bac ad d-yeɣli uzemmur, yenna-d ad tessewteḍ, yerna ad d-yezzu useggas, ad k-id-tefk azemmur. Ur tt-yettɣiḍ ara lḥal. Yenna-d tanqlet yettɣiḍ-itt lḥal. Yenna-d tanqlet, mu ur tt-tenqiceḍ ara, mu ur tt-tḥudreḍ ara, ad tt-tferseḍ, ad tt-tuxmeḍ, yenna-d ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad teqqar, ur k-id-ttak walu. Effectivement, yenna-d, faut la travailler. Yenna-d tettecceḥ, yettɣiḍ-itt lḥal. Yak i d-yenna, yenna-d tettecceḥ, yettɣiḍ-itt lḥal. D'ailleurs, tura ad nehder ɣef lexrif, yenqes lexrif. Wala zik apasan, ǧǧan Lwad Ɛisi. Yeɛni, ama d ɛedden tala Tulmut. Wa zik la tjur, la ubasan, la tala dinna, et tout ça, aṭas n lexrif i yellan dinna. Oui, oui. C'est un plaisir. Mais tura amkan-nni iruḥ. Bien sûr. Iruḥ, qlan akk ttjur-nni, twalaḍ amek? Ad k-d-ḥkuɣ une anecdote, yessawel-as yiwen i umeddakel-is. Yufa-t lǧiha-nni. Ayen ata lfan anda akka telliḍ? Yenna-yas, wellah ma ẓriɣ ma di Wad Ṣemmar neɣ acu, yenna-yas, iɛreq-iyi akk umkan-agi tura. Yenna-yas, axaṭer ibeddel yakk, qlan akk ttjur-nni, xedmen l'autoroute, lexrif-nni iruḥ. Ah, oui. Nqes, nqes, parce que akka, bḥal akk, nqes lxedma. Ur xeddmen ara lmelk-nsen tura yemdan. Ur xeddmen ara. Ur xeddmen ara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nqes lxedma mliḥ. Ur xeddmen ara. C'est malheureux. Exactement. Akka. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, bon, abrid labud ad neɛqel, ad teqqareḍ, winna, la chanson n Meɛtub Lwennas. Abrid. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, lukan ad d-tawiḍ yiwwas yiwet xerṣum la musique, tinna n Lwennas n Ɛli Ideflawen. Anta? Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Ah, oui, oui, oui. Ḥedd iberdan ad wen-tt-id-awiɣ. Tinna i iḥemmel Dda Lmulud Mɛemmri. Azekka ad syiɣ, ad prépariɣ aman-iw, ad tt-id-awiɣ. Wallah, d tagi, ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Acku i tugadem ifassen-iw d ilmawen. Ah, oui, oui, d lɛali, c'est d lɛali. Ah, oui, yeqqar-as, ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, nekk ifassen-iw d ilmawen, ayɣer i yi-tugadem? Ncallah, azekka ad syiɣ, ad enregistrer akka, ad syiɣ, ad tt-id-wteɣ, ad tt-id-sɛeddiɣ. Yidir, ya Yidir Bellali, ḥemmleɣ tuɣac-is. Ḥemmleɣ. Wallah, vraiment, tranquille uqcic-nni. D argaz lɛali, toujours souriant, a xuya. Ḥemmleɣ-t Yidir, azul a Yidir, ma tselleḍ-aɣ-id, ad nettsellim fell-ak. Voilà. Ala, la, la, tuɣac-is, akken la vérité. Oui, oui. Tuɣac-is mliḥ. Absolument. Ara fell-ak ad neǧǧ wiyaḍ ad ssiwlen. Tanemmirt-ik a Meṣṭafa, merci mi d-tessawleḍ. Voilà. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà, donc, d Meṣṭafa di Paris i ɣ-d-issawel. Llan wid i ɣ-d-yewwin awal di Top Chat, yenna-d Saɛid Uzenzani, azemmur ur yesɛi ara nnif. Ah, la, ma ilaq ad d-tiniḍ akkagi. Ur ilaq ara ad d-tiniḍ akkagi. Iṣebber, au contraire, azemmur iṣebber. Mačči yesɛa kan nnif, iṣebber. D lɛali, yesɛa lxir deg wul-is, yettak-aɣ-id azemmur, i ɣ-id-yettaken zzit. Walaɣ diɣen i dihina, ur ẓriɣ ara, tifinaɣ, ttuɣ leqraya-ines, il vaut mieux ad iyi-d-tiniḍ isem-ik, wihina i ixeddmen le faux profil-ines, enfin, le profil-ines s tifinaɣ, je n'arrive pas à t-id-iniɣ. Yenna-d azul fell-awen a Dda Muḥ, akk d imseḥnaten n tisgilt-inek s umata, tanemmirt-ik. Yenna-d imeshanayen, imeshanayen neɣ imeshanayen, ilaq ad aɣ-id-tiniḍ. Ça veut dire les spectateurs. Imeshanayen, c'est bien, je vais apprendre, bien sûr, pourquoi pas. Saɛid Uzenzani yenna-d azemmur, mi ara d lebɣi, ulac tiyita d ucraw. At zik qqaren, wi. Azul, azul. Azul a Dda Muḥ. La slama-k, la slama. Azul a Dda Muḥ. Azul, aniwa? Azul. Ad Kamal. Kamal, Kamal, la slama-k a Kamal. Di Lezzayer waqila Kamal, neɣ xaṭi? Lezzayer, mi nruḥ ɣer tmurt le week-end-agi. Ah, bah, très bien. Anta lǧiha dakini? Buɣni. Buɣni, xyar nnas, la slama-k. Akka, ad Rebbi. Voilà. Amek? D acu ara... Bɣiɣ ad hedreɣ, bɣiɣ ad hedreɣ, bon, c'est mon point de vue, ɛla kulli ḥal. Oui, oui. Yeɛni, puisque l'émission-ik, c'est-à-dire, tura meqqret, c'est-à-dire, tesɛiḍ aṭas i k-yeṭṭafaren. Oui. Alors, yeɛni, lɛeqliya-iw nekkini, lukan, c'est-à-dire, ad txedmeḍ un sujet ɣef JSK toujours, bac ad s-yettruḥu ara le thème-nni. Oui. Après, c'est-à-dire, ad twaliɣ, xaṭer ɣef yiḍelli, yella win i k-d-yennan pour affaire, neɣ acu akken i tenniḍ-as, ad nesdukkel, et cetera. Malabik. Winna, c'est-à-dire, lɛeqliya-iw, lukan ad txedmeḍ divers, c'est-à-dire à la fin, c'est-à-dire, par exemple, ama ass-agi tella les inondations, c'est-à-dire, ad thedrem ɣef les inondations, c'est divers. Non, j'ai pensé. Le sujet, c'est toujours JSK, c'est-à-dire, avec les efforts-nni keččini, ad tmuddeḍ, ad txedmeḍ, soit les thèmes, d acu swayes ad d-hedren, wikad yeṭṭafaren. Comme ça, c'est-à-dire lɣaci irkul, c'est-à-dire wikad yeṭṭafaren irkul, ad d-hedren ɣef le sujet-nni n JSK. À la fin, c'est-à-dire divers, win yesɛan lḥaǧa, un événement neɣ d acu, ad tt-id-yini. Ɛla kulli ḥal, wagi d ṛṛay-iw. Non, fehmeɣ. Fehmeɣ-k, mais ad k-in-rreɣ kan deg wayakini. L'émission ur nezmir ad tt-nefraksiyoni. Nekkni d acu le principe? Le principe, ad nehder essentiellement, qu'est-ce qu'il y a comme information déjà? L'information, anda on axe l'importance sur la JSK, plus ayen d-iḍerrun dagi tmurt n Leqbayel, dagini ɣur-neɣ, ayen icudden ar tudert-nneɣ, ama d les informations de proximité, les décès, les annonces, les petites annonces, d wakini i d le plus important, plus un thème, un thème ad iddikuli, akka ma la dernière fois, yesmekta-yaɣ-id Naṣer, nehder-d ɣef wid igezzmen iberdan, est-ce que c'est normal, bac, pour avoir ses droits, ad s-tgezmeḍ yiwen, ad s-tekkseḍ le droit-ines, ad iɛeddi deg ubrid, newwi-d fell-as. Ass-agi, par exemple, llant des inondations, donc c'est l'occasion ad nehder acu ɣef i d-ttilint akka les inondations, acu ɣef chaque fois ttuɣalent-d, acu ɣef ilaq diɣenni, imi ara d-nawi, ilaq ad npréconiser les solutions pour éviter ad d-ttuɣalent. Akka d-nniɣ nekk, par exemple, nniɣ-as normalement, ma teḍra-d dagi Tizi Uzzu inondation, thudd axxam-nneɣ i wabɛaḍ, ilaq ad ilint des poursuites contre les responsables concernés, des poursuites en justice, ilaq ad ttxelliṣen yimdanen. Ma yella yiwen ad yeṭṭes ur ixeddem ara lxedma-s, yettwaxellaṣ, yesɛa un salaire, tettak-as ddula, netta il fait pas son travail. Il doit être poursuivi s'il faut, il va être, ad iddigaji deg umkan-is, ad iddigaji. C'est comme ça ara navansi. Bac ad ttaggaden, ad ruḥen ad xedmen lxedma-nsen. Voilà, par exemple, ad d-nettak ce genre de solution. Tura yezmer lḥal ɣelṭeɣ, balak nekkini, la solution que je préconise, elle est un peu extrême, mais ticki ara d-tuɣal akkagi, il faut réagir. Voilà. Oui, lḥaǧa lɛali a Dda Muḥ. C'est-à-dire kan, c'est-à-dire, acu bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, c'est-à-dire, toujours mon point de vue, ɛla kulli ḥal, qqareɣ ɣef, c'est-à-dire, ɣef JSK-nni, bac xaṭer nekkni d les supporters n JSK, nettḥemmil ad nehder aṭas ɣef JSK. Oui. Donc, les débuts du thème, toujours ad nehder ɣef JSK, après divers, c'est libre dinna. Kul yiwen ad d-yini d acu iwala, d acu n l'événement yellan, on participe, ncallah. Hadi hiya. Non, nekk d acu i bɣiɣ ad ak-t-id-iniɣ, ur zmireɣ ara, par exemple, keččini, ad d-truḥeḍ ad d-tawiḍ ɣef la JSK, umbeɛd ad d-tiniḍ ad d-awiɣ ɣef tel sujet, d akken, xaṭi, uɣal dayma la fin de l'émission, ad d-nawi fell-as, ur zmireɣ ara. Donc, ad k-ǧǧeɣ ad d-tawiḍ ɣef la JSK, ad d-réagiḍ, umbeɛd ad d-tiniḍ ma d tamsalt-nni nniḍen, ha-t-a ce que je pense, ha-t-a ce que je pense. C'est tout. Voilà, d'accord, a Dda Muḥ. Voilà. Sliɣ-ak 5 sur 5, tura nekkini bɣiɣ ad k-d-hedreɣ, ihi, cwiya ɣef JSK. Ah, sawaḍ ɣur-k. D'accord. Donc, nekkni nettmuqul ɣef l'encaissement, c'est-à-dire, ad tencaissi JSK nettugad, parce que la défense est fébrile. Nekkini ttwaliɣ, seg mi iruḥ Ben Khlifa, c'est-à-dire, xaṭer c'est un 6, netta c'est un casseur, demi-défensif. Donc, netta ixeddem la barrière amezwaru d netta. Après, bac ad awḍen à la défense. Donc, netta, l'année passée, tellement, ayɣer ur s-markan ara JSK aṭas, netta d le rôle-nnes, imir-nni, c'est pour ça JSK tencaissi ara aṭas les buts. Par contre, aseggas-agi, ur ẓriɣ ara, le demi défensif, c'est-à-dire, ur d-iban ara mliḥ, ur yexdim ara balak le rôle-nnes comme premier barrière n la défense n JSK, c'est pour ça ad tencaissi JSK les buts facilement. Oui, absolument. Hada Dda Muḥ, c'est-à-dire, yiwen kan Ben Khlifa mi iruḥ, yeǧǧa-d la trace ar JSK, c'est pour ça ad nettmarkin les buts. Ça a des conséquences, c'est vrai. Ulac wi d-iremplasin le rôle-nni ixeddem akken-nni. Oui. Ben Khlifa, xaṭer il était parmi les meilleurs joueurs l'année passée à JSK. Il a donné beaucoup de satisfaction. Ha-t-nni, mbeɛd le vide-nni i d-yeǧǧa akkenni, ça a reflété aseggas-agi ɣef la défense-nneɣ, c'est pour ça nettmarkin les buts. Ncallah, c'est-à-dire, yeɛni lɛeqliya-iw, ad ẓren les responsables-nneɣ, qqlen ar wannect-agi. Oui, absolument. D awal lɛali, d awal lɛali. Acu walaɣ nekkini. D awal lɛali, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bonne nuit, ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥit, bonne nuit a Dda Muḥ, ṣaḥit. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Donc, akkagi, donc, ma tebɣam ad d-tawim asawaḍ ɣur-wen, finalement, nwa ad neḥbes nneṣ n ssaɛa, nwa neḥbes, taggara aql-aɣ ssaɛa d nneṣ i nɛedda, donc on va faire une heure et demie, comme d'habitude, voilà. Ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet n taɣect n Yidir Bellali, syiɣ ad d-nesɛeddi yiwet n taɣect n Yidir Bellali, tuɣac ḥlawen, ɛla kulli ḥal, yesɛa, kan ad tt-id-afeɣ, ad tt-id-ssaliɣ dakini, yettawi dakini, sɛa dakini, voilà, Yidir Bellali, voilà. Ma tebɣam ad d-nawi, ǧǧan-aɣ wussan, ma tebɣam ad teslem i taɣect-akini, voilà, neɣ lebɣi-w, voilà, ad d-nawi ǧǧan-aɣ wussan. Yidir Bellali, azul a Yidir, ad d-nesɛeddi taɣect-agi, ǧǧan-aɣ wussan. A tin akken ǧǧan wussan, ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw. A tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw. D nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inig-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w. Ɣef temẓi di sin nettkel, neqqar ur tettfak ara. Melmi d aɣ-yehwa nḥemmel, di lweqt ur neclig ara. Ɣef tayri ziɣ nreggel, armi ɣ-tuɣal d ttnefxa. Zzux nerna-yas zzɣel, kul wa yettecqeḍlay wa. Di tayri-nneɣ nremmel, armi ɣ-tuɣal d leḥya. Kul yiwen d acu i ixuyel, anwa ara yerẓen ɣer wa. Din mi ara nnaɣ nkemmel, d wayed-nni ifal xeṣṣara. Ur neẓri d acu ay nezgel, alarmi d-nemlal ass-a. Ṣebṛ-as a Lḥusin, ad tfak taɣect-agi, ad k-id-sɛeddi. Ay ussan i d aɣ-d-iggran, ur neḍmiɛ ara deg-wen. I Ifut-aɣ wayen ilhan, ulac ara t-id-yerren. Temẓi si wayen iɛeddan, ula ɣ-d-gin imeṭṭawen. Allen-nneɣ i sen-d-yebran, medlen-d lecfar fell-asen. A tin akken ǧǧan wussan, ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw. A tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw. D nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inigi-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w, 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 ruḥ a lemḥibba n temẓi-w. Teslam-d yiwet taɣect n Yidir Bellali i d-nxeyyer nesɛedda-yawen-tt-id akkagi ass-agi. C'est une chanson cadeau n Yidir Bellali i teslam, ǧǧan-aɣ wussan, d yiwet taɣect yesɛan lmeɛna, tesɛa lmeɛna, ttemɣuren yimdanen, voilà. Et bien chanté, la musique d lɛali-s, voilà. Ad nɛeddi donc ɣer Si Lḥusin i ɣ-d-yessawalen. Azul a Si Lḥusin. Amek i tettiliḍ a Si Lḥusin? Lɛeslama-k. Anɛam? Eh ben, très bien. Oui, oui. Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Voilà. Yekkat, yekkat dinna ɣur-wen, deg At Ɛebdelmumen. At Ɛebdelmumen yekkat, yekkat, anu la cwa, rrud, lefraq, akken neqqar s teqbaylit. Oui, lefraq. Oui, absolument. Yekkat cwa ugeffur, ncallah, d lxir ay yili, ncallah. Nekkni neqqar ssiɛqa. Ssiɛqa. Ssiɛqa, akken neqqar lefraq. Lefraq tettawi-d ssiɛqa. Ssiɛqa tiswiɛin ad twet, ad twet ṭṭejra, ad twet. Ssiɛqa, d ayen, ssiɛqa, d ayen tekkat, le tonnerre, le tonnerre, imi ara d-yewwet, ad yettuci ṭṭejra, ad yewqem, yezmer ad t-ihudd, yezmer ad t-isseṛɣ, voilà, hein. Voilà, safi, deg lefraq, qqaren-as nekkni lefraq, ma hi lefraq, yezmer ad tili rrɛud. Voilà, rrɛud, lefraq, ssiɛqa, voilà. Voilà. Ma cfiḍ zik. Ya xuya, bon. Taqbaylit, elle est très riche. Bien sûr. Très, très riche. Ma cfiḍ zik, yella yiwen dayman yettawi-d awal-agi n ssiɛqa. Teẓriḍ aniwa? Aniwa yeqqaren akka ssiɛqa? Ad yeqqim kan akkin-nni, a ssiɛqa, a ssiɛqa. Ssiɛqa. Ur tecfiḍ ara aniwa? Wallah, wallah, ma cfiɣ, wallah, ma cfiɣ. Eh ben, d Qasi Tizi Uzzu. Qasi Tizi Uzzu. Ay, les sketchs-ines, awal sin akkin a ssiɛqa. Ad t-yerḥem Rebbi ɛla kulli ḥal. Voilà. A ssiɛqa, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Ncallah. Ncallah, ncallah, ya Rebbi. Awa, akken, cakkeɣ, ncallah, ad nerbeḥ, ncallah. Ya Rebbi kan, ad yekk bon score kan. Ben, ncallah, ncallah ad terbeḥ, un bon score. Voilà. Voilà, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ayen akka d-nniɣ, par exemple, milieu de terrain, la défense-nni, Oui, oui. Atan izwar-iyi-d uqcic-agi, ɣef mliḥ. Oui, oui. Yenna-ak, voilà, nekk yettruẓu llaɛb, défense, neɣ nekkni ma les attaquants-nsen, yettruẓu les attaquants. Combien d'entre à la défense. Oui, oui. Tura, ncallah, saɛa, ad nettmenni ad yerbu tiki ara dagi. Voilà, ad nettmenni ur nettmenni ara. Ad nmarki au Au moins deux, trois buts, inchallah. Inchallah. Au moins ad ruḥen à l'aise, Ḥuraya. Absolument. Ar Conakry. Absolument. D awal lɛali. Inchallah. Tura, inchallah, ɣef 7:30 n ṣṣbeḥ, a Rebbi. Tanemmirt-ik. Inchallah. Inchallah, baraka n ṣṣub, inchallah, rah cwiṭ, meɛna ma ur d-qqareɣ ara ṣṣub, ma irad Rebbi, ad nṣubb ad nwali lmatch, inchallah. Inchallah, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Inchallah, xuya Muḥ. Nettmenni kan, inchallah, ad terbeḥ. Voilà. Ad tersen kan iḍarren-nsen sur terre. Inchallah. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Aya, beslama. Beslama. Ruḥ d wayeḍ ula d keččini. Tanemmirt-ik, Si Lḥusin. Tanemmirt-ik, merci. Iɛuzz Rebbi. Aya, beslama, ṣaḥa. Beslama. Si Lḥusin deg At Ɛebdelmumen i d-yewwin awal, donc tanemmirt-is, voilà. Ma neqqel-d kan ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, Si Seddiq yewwi-yaɣ-id akkit les résultats dakini. Azul, azul, anwi d-issawalen? Azul, aniwa? Xaled seg Waḍiyen. Xaled deg Waḍiyen, lɛeslama-k. Ça va? Aql-aɣ ɣef lmatch-agi kan i nebɣa, yeɛni nebɣa nexdem un courage. Ini-d kan, yekkat ugeffur dinna, yekkat? Aywa, d rrɛud i yellan cwiya. Ur yewwit ara, mazal ur yewwit ara. Cwiya, mais la rrɛud. Ah bah, très bien. Ah bah. Eǧǧ-iyi kan dqiqa a Xaled, dqiqa kan a Xaled, ad d-fkeɣ kan, Seddiq yewwi-yaɣ-id kra les résultats, le sport, le championnat ass-akini. Donc, Belɛebbas akked Nnehd xedment match nul, 1 à 1, match terminé. CSC texdem match nul akked Bordj Bou Arreridj, atan winat Duma ixeddem ṛṛay-is, yexdem 2 à 2 deg winat i Qsenṭina, match terminé. Sṭif terbeḥ 3-0 contre Magra, match terminé. Donc, neḍmeɛ Si Seddiq ad ikemmel les matchs nniḍen yettwalɛaben sya ad tfak tedwilt-nneɣ. Ihi, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Xaled? Tura ɣef lmatch-agi nebɣa kan nexdem cwiya lkuraj, parce que d'après les statistiques, a ɛemmi Muḥ, lmatch akka, lmatch est-ce que terbeḥ? D'après les statistiques akk ayen nettwali, xaṭer asmuqel ɣef lmatch-nni contre Nat, c'est un match amical. Oui. Tura ad d-rnu yiwen lḥaǧa ɣef la trêve-agi, a ɛemmi Muḥ, truẓu les joueurs ad tt-icbeḥ Rebbi. Ma yella ur lɛaben ara chaque, à mon avis, ur ẓriɣ ara kečč la trêve, c'est vrai neɣ ala? Xaṭer ur lɛaben ara une semaine, xedmen un match amical contre Nat. Oui. 1-0, c'est un match amical. Oui. Ẓriɣ ma twalaḍ lmatch keččini neɣ ala, a ɛemmi Muḥ. Ur t-walaɣ ara, ur ǧǧan ara, wellah ma ǧǧan. Ur ǧǧan yiwen, wellah ar dinna, imi yebda lmatch, qqimeɣ dinna, rjiɣ bac ad ɣ-ǧǧen akka, bon, ninsisti cwiya nekkni la presse, nna-yas ad neḥḍer, nna-yak walu, ugin, ugin, mačči ḥaca nekki, il y a d'autres journalistes walaɣ-ten dinna, neqqel-d akk syenna, nekk qqleɣ-d, nekk rjiɣ, walaɣ, ur bɣiɣ ara ad ṣemmṭeɣ dinna d uqma, ugin, ugin, nruḥ-d, c'est tout, c'est pas la fin du monde. Kerheɣ ṣṣmaṭa nekkini. Ur zmireɣ ad ṣemmṭeɣ yiwen ad s-iniɣ ad ttḥelliɣ akkit ad ttuqameɣ, xaṭi. C'est pas mon genre. Amek argaz rẓinen, ikreh ṣṣmaṭa. Ah, kerheɣ ṣṣmaṭa. Ya tura, ya ɣ-teǧǧeḍ ad nwali, ad nexdem ccɣel-nneɣ d lɛali. C'est tout à votre honneur. Yuɣ teǧǧiḍ ara, maɛlic, akka, ad s-neṣber. Meɛna tura nekkni ma ur tefkam ara, d kenwi ad ttazzalen ad ɣ-d-tawim les informations. Ur ẓriɣ ara. Non, le travail-nwen, le travail-nwen mačči n'importe qui ad t-ixdem, il y a des risques. Deg-s neẓra acu ad tesɛeddayem, nwala-t akk, neẓra-t, mačči ara ma yella waɛeḍ. Meɛna, les informations-agi, puisque ur ǧǧan yiwen, ṣafi, ur neẓri ara ma ṣṣeḥ les informations-agi ad d-yetteffɣen akka. Bien sûr, ma yella tura ur ttaǧǧan ara journaliste ad yaweḍ ɣer la source d'information. Bien sûr, ad tteffɣent les rumeurs mbeɛd. Exactement. Ih, akka i d-tteffɣent les rumeurs. Amni, a ɛemmi Muḥ, ar tagi bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que keččmen les journalistes ɣer les matchs amicaux neɣ ala, puisque ad confirmer-t-id, bien sûr, akken. Wallah, ttagin, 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 matchs amicaux ttagin. ttagin-aɣ. Tous les matchs amicaux i xedmen dagi Tizi Uzzu deg Ilinda ar ass-a, ugin-aɣ. Nekkini personnellement, yella Dumas, tura d Belut, walu. Nnan-ak walu, tkecmem ara. La presse, nnan-ak akka, bon. Mais d acu nutni, diɣen, il y a certains, je les ai approchés akkagi, mačči kan ḥaca, bɣiɣ ad fehmeɣ acuɣef. Nnan-ak, il y a parmi, tura même di la presse, llan kra les journalistes, d nutni, certains correspondants, d nutni i yellan en quelque sorte des agents de joueurs, parfois, neɣ xeddmen-asen, ayen xeddmen d les joueurs. Donc, tura, ça ne veut pas dire d wid n JSK, hein, même wiyaḍ, imi ad yaweḍ une période de recrutement neɣ kra ḥaǧa, il y a certains journalistes tuɣalen c'est des agents. Anda ttproposin des joueurs aux équipes, et cetera. C'est pour ça ad tteffɣent les rumeurs-nni, atan flan, ça y est, bientôt ad istenyi JSK neɣ Lmuludya, d ayen ad d-iffeɣ deg journal, netta c'est un correspondant, ixeddem, yebɣa ad iplasi le joueur-ines. Yebɣa ad iplasi Lmuludya, kini, il a été contacté par ayen akka, akka. Umbeɛd tiswiɛin tettuɣal d ṣṣeḥ. Akka am tinna teqsiḍt-nni n Ǧeḥḥa. Teẓram ma tessneḍ taqsiḍt n Ǧeḥḥa? Ad tt-id-ḥkuɣ, ad tt-id-walim. Nek Ǧeḥḥa yiwen ubrid yewweḍ-d ar tejmaɛt. Yufa-d arrac akk i teqqimen, les jeunes, akka deg winna tijmaɛt. Ini-as, ay, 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 teqqimem akk dakini. Ini-as, wellah ar atan yetteddu-d yizem, ar atan dakini, rrif akk tejmaɛt. Ini-ak rewlen akk warrac-nni. Yegra-d weḥd-s i tejmaɛt. Ini-as, ḥader kan d ṣṣeḥ, yerwel ula d netta. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, akka-yi. Ad yellansi deg journal, Lmuludya tkontakti flan, ad tawi ayen. Tura mi ara les informations, ur ɣer ad tawi les informations iṣeḥḥan. Et c'est pour ça, d lɛali la transparence. Acuɣef timura irebḥen? Neqqar timura irebḥen. Timura irebḥen. D acu d timura irebḥen? Timura anda leḥḥunt tlufa, bnant f ṣṣeḥ. Bnant s la transparence, kulci iban. Ad truḥeḍ ɣer Fransa, ad truḥeḍ, tebɣiḍ ad teẓreḍ telle société, tebɣiḍ ad tinvestiḍ deg-s, ils sont cotés en bourse, ad truḥeḍ ad twaliḍ le bilan-ines useggas, ad twaliḍ ar wanda tessaweḍ, est-ce que terbeḥ, est-ce que texṣer, est-ce que d acu, tzemreḍ ad tinvestiḍ neɣ ur tettinvestiḍ ara deg-s. Ad taɣeḍ les parts, ad taɣeḍ ayen takut deg winat la bourse, neɣ ur tettaɣeḍ ara. Donc, ad twaliḍ les bilans, ulac ur tteffren ara nutni. Nekkni dakini, ad tili une société tefles, apatron ad iruḥ avec un 4x4, ayen twexxreḍ-as deg ubrid. Alors que yefles, yeččur d les dettes, qrib ad teɣleq. D wakini, d waki d la réalité-nneɣ nekkni. Xaṭer tura, lukan ur nzemmu, dɣa tanemmirt i la chaîne-agi txedmeḍ, tanemmirt i wid-agi. Walaɣ d la vidéo mi teffɣeḍ Tizi Uzzu, ass-agi truḥeḍ di les jeunes et tout, walaɣ. Ça fait plaisir. Mais ham tella tagi, heureusement, tella tagi ad tinformim cwiya, ad tawiḍ les informations, mačči ad informer. Oui, oui. Et peut-être 90% des informations ki t-id-yettawin d taḍ fell-asen. Nsiyi nettawi-d akkagi, ayen nezmer, anda nezmer ad d-nawi. Xaṭer ad d-tawiḍ, ayɣer ur tettakeḍ ara confiance ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Ilaq ad twaliḍ s wallen-ik. Ilaq ad twaliḍ. Information. Ah oui. Ça veut dire, ilaq ad tɛetbeḍ a Mimmo, ad teǧǧeḍ ccɣel-ik, ad truḥeḍ, ad tazzleḍ, ad tfehmeḍ. Ah, bien sûr, bien sûr. Heureusement, tella tagi, ça veut dire, tura akka, ur ttaǧǧan ara ad kecmen ar stade, ar match amical, ẓra JSK, la transparence, la normalement akka, ad ǧǧen sin tlata akkagi, d sérieux, moi, nettwali lḥaǧa. Et normalement, tura, d acu ara k-id-iniɣ, imi ara xedmen match amical. Ssnen-aɣ akk, ssnen-aɣ, ẓran anwa i ixeddmen da, anwa i ixeddmen da. Tura kečč teǧǧiḍ-iyi, walaɣ match amical. D acu, ad d-iniɣ kan à peu près comment, amek i iɛedda à peu près le match, u xlaṣ, c'est tout. D acu n sser, ɛni d dinat-nni nucléaire n l'Iran ara d-awiɣ dinna, neɣ C'est rien du tout, c'est un match sympathique, ad nwali les équipes-nni. Nekkini personnellement bɣiɣ ad waliɣ même les joueurs-nni, Lqebba, acḥal ay ur ten-neẓra ara anda d-qqlen. Lqebba zik, le RCK, c'est un grand club. Nniɣ-as c'est l'occasion ad ten-nwali dakini, walu. Le Nehdi-nni, bon, ilaq ad terjuḍ ayma le retour, ma yeḥya Rebbi, ad d-nwali les joueurs n Nehdi dakini. Donc c'est l'occasion ad d-nṣewwer akka, win i d-nawi ad twalim à peu près, mais tura azekka, ma walan, wwiɣ-d par exemple ɣef la stratégie n Velud, amek ara yexdem, d acu yuqem akkagi, dinna ad ak-yini teqqleḍ am zik d l'espionnage, tespioniḍ l'équipe. Umbeɛd, imi ara d-yuɣal un autre match, ad d-yini nekkni ça nous arrange pas, parce que tkecmeḍ dans des domaines yeɛnan la tactique, l'entraîneur, yezmer ad ak-yeḥbes. Sinon, nekkni ad d-nawi quelques images, ad d-nehder bac les supporters ad walin l'équipe-nsen belli tleḥḥu akken ilaq. Semḥ-iyi kan, ini-d tura, axeddim-agi ad txedmeḍ akka, tura ad tinformim inaɣ-sa JSK le site, neɣ ala? Anɛam? Win ad ilin dans la transparence. Ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara d acu d la question-inek. Non, la question, c'est pas une question, c'est, nniɣ-ak, axeddim-agi, les informations. Normalement, JSK tesɛa akk les moyens amek ad tinformi plus vite possible. La télé, ad texdem la télé, ad texdem, safi, kunwi axeddim n JSK. Tura, bon, nekkni nxeddem lxedma-nneɣ, ur nxeddem ara lxedma n la JSK. Nekkini xeddmeɣ, ǧǧi ad k-id-sfehmeɣ, ad k-id-jawbeɣ. C'est vrai, la JSK, nettat en tant que club, neɣ nettat, neɣ Lmuludya, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ, neɣ l'équipe nniḍen, tezmer ad texdem les moyens de communication-ines. Anda ad d-tettak lexbarat-ines, umbeɛd d ixeddamen-is, d widak ara wen-id-yettaken ayen. Mi nekkini en tant qu'indépendant, en tant que journaliste indépendant, zemreɣ ad d-awiɣ lexbarat ula d nekkini. C'est mon droit. Hada ma kan. La, la, mačči d timlilit i d-nniɣ ayɣer ad txedmeḍ wagi, nniɣ-ak, normalement kan mačči, c'est les moyens JSK, tura kečč ay txeddmeḍ, Oui. Kečč ad d-tinformim. Normalement, bien sûr, normalement, ad d-saken. Ruḥ ad twaliḍ Huru yakini de Conakry ad d-yerzun, ruḥ ad twaliḍ ma tebɣiḍ ad ak-in-fkeɣ le lien, win at l'équipe akini, le site-nsen, Horoya de Conakry. Tura ad t-id-ssaliɣ dakini, ad k-t-id-fkeɣ, Horoya de Conakry, voilà. 3W et HOROYAAC.com. Horoya de Conakry. Horoya 2A, 2A, C, 2A, C.com. Ad tkecmeḍ ar daxel, ad tafeḍ kullec deg-s, di site-nsen. Ad tafeḍ tarix, ad tafeḍ le mot du président-nsen, anwi d le président, d acu-t, d acu i t-id-yessawḍen armi yeqqel d président neɣ yeqqel d propriétaire, parce que nutni sɛan le propriétaire du club, sɛan le président du club. Ad k-id-fken akk toutes les équipes, toute l'équipe dirigeante avec leurs photos, avec kullec, hein, xedmen un site magnifique, hein. Ils présentent l'équipe, ils présentent umbeɛd, llant des vidéos, llant des photos, llant des informations. Ad twaliḍ le site, c'est formidable, yeɛni xedmen un travail professionnel, c'est une, voilà, sakini, l'équipe Horoya Athletic Club, voilà, imi ara d-awin un joueur, par exemple, ttwaliɣ tura, yella yiwen, c'est un joueur akka dɣa, ass-akini, yestenya yid-sen, il a rejoint les pros, 16 sna i leɛmer-is, qqaren-as Abubekar Sila. Ass-akini, yestenya yid-sen, fkan-d kullec fell-as, engagé un jeune milieu relayeur de 16 ans, fkan-d même acḥal ɣezzif, 1 mètre 79, acḥal yewzen, 74 kilos, yestenya ass-akini un accord de 2 ans avec le champion de Guinée. Donc, fkan-d la photo-ines, umbeɛd la photo-ines ur sexdimen ara fell-as JS Kabylie neɣ ayen, neɣ Horoya, ayen akka, bac ur ttawin ara wiyiḍ. Non, nutni madabi ad ttawin wiyiḍ. Acuɣef? Parce que le joueur-nsen ad tali lqima-s. Imi ara tt-id-ssufɣen i les journaux deg winnat, ad tt-tefkeḍ gratuitement i le journal, ad tt-id-yessufeɣ, umbeɛd ad yuɣal ad yettwissen. Umbeɛd imi ara yettwissen, d lqima-s ara yalin. Donc le club il gagne, azekka yezmer ad t-yezzenz ar l'Europe, ad t-yezzenz ar winnat, yettwassen. C'est comme ça. Donc imi ara twaliḍ le site-nsen, voilà, mer d lebɣi akka, akka akk ara xedment les équipes. Mačči bon, d-qqareɣ ara kan la JSK, toutes les équipes. La, kima win iɛeddan, yiwen meqqer di leɛmer, yesɛa 71 sna. Ini-k bɣiɣ ad muqleɣ Mengelti sur internet. Dak la photo n Mengelti di l'internet. Ur tt-nufi ara même pas. Amek ula ma fehmeɣ-ak-in? Ajewwur Mengelti. Ad t-nesqellib sur internet, la photo-ines akkagi tiban, nneṣḥ akkagi ur tt-nufi ara. Bah, twalaḍ, twalaḍ, c'est malheureux. C'est malheureux. Exactement, d ayen akka i d-tenniḍ. D ayen akka i d-tenniḍ, exactement. Ay, amer d lebɣi, yak ur yettili ara. Amer d lebɣi, leḥwayeǧ. JSK ass-agi, mi qqaren-ak ad tmuqleḍ ar deffir bac ad twaliḍ ar zdat, neɣ ala? Absolument. Oui. Asmi leɛben, asmi acḥal n génération i yellan, ɛni Ɛibud Mulud yella akked-sen, armi ar tura ɛni yuɣal-d, acḥal trois générations i sɛedda Ɛibud Mulud. Oui, absolument. Et c'est, il faut, ayen ara twaliḍ, nniɣ-ak-id, akka l'exemple akka i k-id-wwiɣ n Oroya-yakini, donc ad twaliḍ la liste akk wid iɛeddan comme entraîneur, comme dirigeant, udren-ten-id akk i le site, ilaq ad ten-ẓren yimdanen. Nekkni mazal la photo n stade, ak-qqaren aseggas-agi, yeldin, am-tt-id en 2015, stade, ak-qqaren aseggas-agi. Mazal la photo. Eh ben, voilà. C'est bien. Tura caxen, tura, nous espérons bien terbeḥ. Tura xaṭer. Voilà, l'essentiel ad terbeḥ. Cwiya, déjà txemmeṣ keččini. Neɣ akka, inchallah, teffeɣ télévision, ṣeḥ, pourquoi pas, ad yili. Après, sur YouTube. Voilà. Nekk ttṣeyyiɣ, j'essaie de m'occuper. J'essaie de me rendre utile. J'essaie. Acu ara ma tenniḍ? Ttṣeyyiɣ, j'essaie de me rendre utile. Inchallah kan i lfayda les supporters, i lfayda n la JSK. Voilà, c'est tout. I lfayda-nneɣ akk, i lfayda-nneɣ akk. Voilà. Voilà. Ur d-neḥki ara un point important dagi. Tenniḍ-d kulci mi ara daxel, amek ad d-nawi, ma tewwiḍ l'information zdaxel, ad tt-nemmeslay dagi, ad ilin, peut-être ad ddmen inigi-nneɣ, ad tt-ddmen sɣur-k, neɣ sɣur ad d-issawlen. Rebbi ma yili problème. Ma yili 10 akked sin, mačči kif kif, 10 ad d-afen la solution a ɛemmi Muḥ, xaṭer aṭas n les idées i yellan. Sin-nni snat kan les idées i yellan. Oui. Ad tecbeḥ Rebbi. Oui. Eh ben. Neɣ xaṭer ma twalaḍ lḥaǧa, ça va pas, mačči d rregmat ad d-nergem, nebɣa JSK-agi ad tawi la Coupe du Monde contre, ad tilɛeb contre, ur ẓriɣ ara, Real Madrid, la Coupe des Coupes, neɣ ala? Meɛna, xas yella uproblème, mačči d aproblème, xas yella lḥaǧa, ça va pas, ad t-id-nini. Mačči d rregmat ad d-nergem, xaṭer JSK attan dans des, akka kan, tu vois, dans des bonnes mains, avec tout. Oui. Après, ma nwala lḥaǧa, ma la nehḍer fell-as, ad yerr igri, peut-être ara s-d-isel, asmi d-isawel Crif Mellal direct. Sliɣ l'émission-nni en direct, asmi d-isawel direct. Oui, oui, oui. Twalaḍ à peu près, parce que sellen i la chaîne-agi. Isawel-ak-id direct, a ɛemmi Muḥ, les en ligne, ak twali, armi k-d-isawel, surprise. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Twalaḍ amek, par exemple, après, netta d-isefhem daɣen-nni, ayɣer. Absolument, oui. Rien n'empêche, ama d netta, ama d un autre responsable de la JSK, mreḥba yes-sen, melmi bɣan ad d-ssiwlen, nniɣ-asen plusieurs fois, nniɣ-asen ticki tuḥwaǧem kac ḥaǧa ad t-id-inim i la chaîne-akini, en express, ad t-id-nesɛeddi bla lemzeyya, pourvu qu'ad nessaweḍ l'information ɣer le public n la JSK, ɣer Leqbayel-nneɣ. Ak yeɛfu Rebbi. Voilà. Nniɣ-asen ula d nekkini nebɣa l'information réelle, transparente, awal i d-nniɣ lina. Wala, à tout moment, surtout deg wasmi walaɣ le projet d-wwin, iɛǧeb-iyi personnellement, walaɣ c'est du professionnels, et cetera. Leḥwayeǧ lɛali, c'est un projet à plusieurs têtes. Aṭas n leḥwayeǧ deg-s. Yella deg-s le football, l'équipe, et cetera. Tella la formation, tella le côté économique, le côté financier, aṭas n leḥwayeǧ, les sponsors, la communication. Donc, winna bɣiɣ nekkini ad tebɛeɣ en tant qu'indépendant, en tant que journaliste indépendant, bɣiɣ ad ẓreɣ ɣer wanda ara yessufeɣ, d ayen i ttabaɛeɣ tamsalt n la JSK, u bien sûr, ḥemmleɣ diɣen la JSK, deg wasmi d-nekker nḥemmel la JSK. Anda nebɣa nruḥ, d la JSK i nḥemmel, donc je m'investis du mieux que je peux ɣef temsalt-agi, c'est tout. Donc, amni, amni, a ɛemmi Muḥ, leɛwam-agi iɛeddan, ma smuquleɣ, ma akken ad sleɣ tlab, ad s-iniɣ ur smuquleɣ ara les résultats, ad yekkat wul-iw ma yekfu lmatch. Ah, bien sûr. Eh oui. Ad yekkat wul-iw. Ad s-iniɣ, ncallah kan daɣen. Voilà, ncallah ad terbeḥ. Ncallah ad terbeḥ, après ad afeɣ a ɛemmi Muḥ, ṣubbat, ṣubbat ɣur-i. Seg daɣen i tniwet lḥaǧa seg JSK. Jamais ferḥet. Ad teḥbes seg ṣubbu xedmen la fête a ɛemmi Muḥ. Ṣubb ara. Ɣas tinna, ɣas tagi k-tt-id-iniɣ, iman-nni iɛeddan xemmeɣ-as. Qrib tṣubb a ɛemmi Muḥ, ferḥen les supporters imi ur tṣubb ara. Bien sûr. Imi teṭṭef lman-nni. Ad teǧǧ championnat. C'est la première fois d-teḍra a ɛemmi Muḥ. Absolument. Awer nuɣal ar tagad a ɛemmi Muḥ. Ncallah, ncallah. Awa, ncallah, normalement, c'est bon. Tura ad nuɣal ar lmatch-agi n Conakry. À 8h30 ara lɛeben a ɛemmi Muḥ, neɣ akka? À 7h30, normalement, hein. 7 d uzgen. 7 d uzgen. Oui, c'est là. Normalement, ɣef 7 d uzgen i d-annoncé, hein. Di Tizi Wezzu, toujours. Di Tizi Wezzu, deg unnar umenzu n novembre, voilà. Xaṭer kunti wala, ma tamneɣ a ɛemmi Muḥ, alma isufli Lɛerbi, alma anda kecmen ɣer l'Espagne. Awa, voilà, donc normalement, akkagi. Tura a ɛemmi Muḥ, tura, l'équipe n Ḥuriya Conakry, tura JSK, tura tesɛa l'équipe, ad ruḥen nitni s l'équipe, ugad-agi s l'équipe, JSK tesɛa les moyens mkata. Dagi kan, absolument. Ad iruḥ à zéro. Ncallah ad terbeḥ, u xlaṣ, voilà. Quoi que ce soit, 3-0, 0, 4-0, à 0. Oui. Ncallah, lmuhim ad terbeḥ. Maca ntaxer le scénario-nni n winat n Lmerrix akkin, parce que la rɣiɛ, dik a ɛemmi Muḥ. Oui. Ma akka, twalaḍ les minutes toujours, ass-a, ad twalaḍ 88, ad s-tiniḍ aɛmar. Non, nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, que je vous cache pas, en tant qu'observateur, c'est vrai, bɣiɣ la JSK ad terbeḥ, bɣiɣ annat, j'ai confiance akken qqaren akkenni, mais l'équipe n Huraya-agi-nni, mačči am tin n Lmerrix. C'est une équipe professionnelle, bien organisée, ad twaliḍ, nniɣ-ak, xẓer kan le site-nsen, ad tafeḍ kullec. Awa, ɣriɣ fell-asen, muqleɣ fell-asen amek lɛeben. Ah, sɛan, ẓer acḥal sɛan, ẓer acḥal sɛan. Sebɛa les internationaux. Sebɛa, oui. Sebɛa. Alors, ḥadret ad as-tinim d akellex. C'est une grande équipe. Tura, tura wani d-nniɣ, tura la Champions League-agi tella-d, bessif ad tleɛb akken ilaq neɣ? Tura, waki nniɣ-t-id, yeɛni, nebɣa, nḥar ad nwali lmatch, ad iɛeddi, ncallah ad terbeḥ avec deux buts d'avance, akken timenna Meɛtub, dɣa Meɛtub nniɣ-d, Mulud Ɛibud. Donc, nmenna-t akkenni. Mais il y a une réalité du terrain, c'est que c'est une grande équipe, Horoya. Xas Velud yenna-d, il rassure les gens belli yeẓra kullec, yessen kullec. C'est une grande équipe. Yernu ad tt-nwali, ça va être difficile. Ça va être difficile bac la JSK, المهم ad terbeḥ, mais ça va être difficile. Ça va être un match très difficile. Voilà. Tura keččini ur twalaḍ ara lmatch-agi aneggaru n Ḥuriya Conakry, ur twalaḍ ara sur internet. Donc, walaɣ quelques vidéos, xedmen-tent i le site-nsen, walaɣ amek i d-ttawin les buts. Tamezwarut, nutni ɣezzifit, les joueurs-nsen ɣezzifit, tagi d tamezwarut. Donc, par rapport à les jeunes neɣ la JSK, ur ɣezzifit ara mliḥ. Tis snat, ttelɛaben le jeu-nni anglais. D acu le jeu anglais? Kkaten les ballons deg igenni, s uqerruy, umbeɛd ar uqejjir, umbeɛd ar daxel les bois. Voilà. D wagi i d lleɛb-nsen, leɛben deg igenni. Abalon, c'est l'engagement physique, ay ma yeɛya bnadem. Ay xaṭer, ticki akken ay yettsirkuli ubalon deg igenni, ɛeggun les joueurs. Xaṭer ilaq ad yejgelleb, ilaq ad yuqem, il faut ad myewwat d ujewwur nniḍen, ayen atni akkit iɛeggu. Donc, s'ils sont bien préparés physiquement, ad rebḥen. Sinon, ma yella d Horoya-nni, ṣḥab n Horoya qui sont préparés physiquement, nutni qui risquent de créer la surprise. Mais lɛeb-nsen abalun f igenni. F igenni i kkaten, ttṣuntrin f igenni, ttṣuntrin ar daxel les 18 mètres f igenni, umbeɛd kkaten s uqerruy, s uqejjir, s uqerruy généralement. Les buts-nsen ttawin-ten-id s uqerruy. Tura wigi deg ilaq ad neṭṭef les ballons, nxelxem les ventilateurs, s gardien-nneɣ. Ba tura, voilà. Ilaq ad ẓren belli akkagi. Tura, mi Muḥ tewweḍ quart de finale, facile, les poules ḥuriya qu'on a gagné, l'année passée, l'année passée, tewweḍ en quart de finale. Aseggas-agi, xaṭer aseggas-agi, ɣriɣ l'article 2019. Oui, aseggas-agi iɛeddan. C'est 2019. Ih. Ih. Voilà. Donc, facile les poules. 2018, 2018, 2019. Tura, c'est, tura ad leɛben 2019, 2020. Voilà, akked l'année passée, tewweḍ les poules. Voilà, voilà. Mais aseggas-agi, ils sont décidés ad awḍen en finale, imahat ad awin le championnat. Ils sont décidés. Ils sont décidés. Ma xeẓreḍ le site-nsen d acu i d-qqaren akkit, ils sont décidés. Ils sont décidés bac ad rebḥen. Ula d les joueurs neɣ ad décidin, a ɛemmi Muḥ. Ay, tura, ba, i k-id-nniɣ, nekkini walaɣ d acu, la réaction, ɣriɣ. Tura, a ɛemmi Muḥ, ukan k-d-iniɣ, asmuqul akk-nni, wellah, akken xemmeɣ ad d-afeɣ, ma ara d-afeɣ ad terbeḥ avec 2, 3, 0, JSK. Après, daɣen ad xemmeɣ, wala le parcours n Ḥuriya-agi, parce que teǧhed. Oui. Teǧhed. Inchallah, kan ruḥen 0, a ɛemmi Muḥ, dagi kan xedmeɣ kurat, voilà. Ukan ad tsemmi tous les supporters, ɛni tiki ẓra, ma tpaṣa, voilà. Tanemmirt-ik a Meṣṭafa, aṭas i neqqim. Neqqim ẓer acḥal neqqim akka yid-k. Yuma-nni iɛeddan, a ɛemmi Muḥ, nmeslay 14 dqayeq. Abrid-agi 25 dqayeq. Llan wid ara izeɛfen. Nmeslay 14 dqayeq, nmeslay 11 dqayeq, 3 dqayeq. Maɛlic, maɛlic, a ɛemmi Muḥ. Nekk les explications i d-ttakeɣ. Kečč i yettpusin bac ad d-fkeɣ les explications. Ad nemyawad yumayen-agi, neɣ akkagi. Voilà, aql-aɣ newweḍ 26 minutes. Tanemmirt-ik a Meṣṭafa. Tanemmirt-ik a ɛemmi Muḥ, tanemmirt-ik tameqqrant. Aya, beslama. Aya, bonne nuit. Tanemmirt, aql-aɣ newweḍ, mazal 2 dqayeq. Yiḍ, pratiquement, hein. Donc, llan wid balak tqellqen, walaɣ Malek, walaɣ Sekoura, walaɣ Ferraji Samir. Tout bon pour la prochaine fois. Ur ẓriɣ ara yessi ad d-yessiwel neɣ ur yessaweḍ ara. Bonne journée, voilà, aṭas i walaɣ syin ad d-siwlen ur ssawḍen ara. Win iɣ-suref kan, dayen nhedder, nhedder, ami d-nufa iman-nneɣ, ami d-nufa iman-nneɣ akkagi. Donc, acu awen-iniɣ, surfut-aɣ, wid yesyan ad d-siwlen ur d-ṭṭifen ara. Tanemmirt-nwen, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, pratiquement. Donc, ma tebɣam ad ken-ǧǧeɣ s taɣect taneggarut n Yidir Bellali, dima Yidir Bellali, ad wen-tt-id-nesɛeddi ula d netta ass-akini, umbeɛd ad nemfaraq, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilt nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Voilà, bɣiɣ kan ad ḥebseɣ ayen akkin bac pour éviter des problèmes de net. Ad nsel i taɣect-agi n Yidir Bellali, voilà. Yidir Bellali. Medden Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk ttruɣ. Sɣur Yidir Bellali. Ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ula m tluɣ yid-i yedda, ula m ncuf yis-i yegla. Qella umeṣruf, rniɣ lexla, ulac lxuf, ulac lḥif. Am buzelluf yid-i teḍra, skud irq yettaḍsa. Am buzelluf yid-i teḍra, skud irq yettaḍsa. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Alukan i d-tezger temɣer, temẓi ad as-teg leqrar, ad texdem ad s-tḥebber, ur as-tesserbu ara lemrar. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ziɣen ddunit am tmeɣra, nusa-d ɣur-s d inebgawen. Awal ɣur-s tagnit yezha, wayeḍ yettawi lewhi s wallen. Ami nemmut tefra rreḥba, nnejmaɛen iḍebbalen. Ami nemmut zzhu yekfa, ɣas ḍeggret-aɣ i wuccanen. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ad ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ. Tanemmirt i Yidir Bellali, d yiwen unaẓur i nḥemmel s waṭas, yesɛa tizlatin ḥlawen, s tezlit akini i ɣ-d-yewwi, ara ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, azekka tameddit, azekka d lmatch, akken teẓram, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen, akken nwulef, ad wen-iniɣ qqimet si lehna, timlilit yid-wen azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.